Ou te faatalofa atu i le Suafa manumalo o Iesu Keriso i lenei taeao matagofie, le fou o le Atua ua tatou feiloai foi ma le Agaga o le Atua i lenei taeao, ua tatou feala mai faalugamalu i le taeao fou. Viia le alofa ma le agalelei o le Atua. Manatu foi i le tatou polokalame i lenei aso, faafetai i le Atua ua maua lenei avanoa, tatou te toe faatasi ai foi paaga masani i le tatou polokalame. Ia i le agaga maualuga lava, ia, e muamua foi ona momoli le viiga ma le faafetai i le Atua ona o Lona tausiga a o tatou tofa ma momoe, ia faapena ona tatou fiafia i le fetoai le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao fou. Ia malo le soifua ma le lagi e mama. Faatalofa aloaia atu ai i le paia lasilasi o le au faafofoga i lenei taeao, ia amata mai luga o mauga le amata mai luga i le ao o le tatou Malo, le Afioga ia Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le II ma lona Masiofo, ia faapea foi le tatou Faigamalo o lo o tulai mai nei. Ia o le paia maualuga lava lea, ia aua foi Tumua ma Pule, le mamalu maualuga lava lea i aiga. Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, tainane foi le tatou motu mai Sasae, le faagaloina foi le paia lasilasi o le aufaigaluega totofi a le Atua. Lenei foi taeao, ia, o tulaga ese foi lenei taeao, o tulaga foi le maalofia lenei taeao, ua le mafai ona faatasi mai foi le Susuga ia Ainuu, ia o ia lea e masani ona faatalofa atu i le paia lasilasi o le tatou atunuu. Ia fai ai le leo o Toleafoa e fai ma leo o tatou polokalame, ia e faatalofa atu ai i le auasinasina o le atunuu, outou tolotolo faitauina ma outou fetu faaao, ia e le gafataulimaina e Toleafoa po o se upu foi i lenei taeao. Ae ou te manatu o lenei taeao, ia ese foi uiga o lenei taeao i tatou mataupu faataatitia foi, aemaise foi mea o lo o fia talatalanoa ai foi le tatou tofi mai Samoa, le Afioga i le Atatanoa Tesa, faatasi foi ma le tatou polokalame. Ia atonu e le avea le le susu mai o le Susuga ia Nuuu, ia o le a faapena ona loto vaivai ai le tatou polokalame, ae ui i lea, o le a taumafai lava le mafai ona oo i ai le tatou mafai i lenei aso. O le a muamua atu se tatou viiga o le Atua, e faapena ona faanofo filemu ai tatou, a maea lea, ona avatu foi lea o se lagona, o se motugaafa, ia po o se malu taeao foi e masani ai foi tatou, ia ona tatou faapea loa ona tatou paia loa le tatou tofi i Samoa, le Afioga i le Atatonu Tesa. Ae Mike, aumai se tatou pese lena faamolemole. Ua soona olioli nei lou loto ia Iesu, ia Iesu. Ua ia faaola ia te au, ia te au, ona he pese fou. Pese, pese, Aleluia, o le la, o lou agaga oe, agaga oe. Yes, we, faaola mai ua ou olioli ai. O le tautotogo ae la au lou ola ua fai nei. Talu lona alofa ia te au, ua mu'a mea lelei. Pese, pese, Aleluia, o le la, o lou agaga oe, agaga oe. Yes, we, faaola mai ua ou olioli ai. Ia tupu ola ola mai se pama ua toto. O Iesu lava le pogai, o lau amio fou. Pese, pese, Aleluia, o le la, o lou agaga oe, agaga oe. Yes, we, faaola mai ua ou olioli ai. O heli la leolaga nei atoa le atali. O lo le tofi e lelei, o lo ua mausali. Pese, pese, Aleluia, o le la, o lou agaga oe, agaga oe. Yes, we, faaola mai ua ou olioli ai. Ua soona olioli lou loto iā Iesu, ia, o le viiga lena o le Atua e faamanatu mai ai i tatou i lenei taeao, ia tatou maua le fiafia, ua soona olioli lou loto iā Iesu. E ese le taua o le viiga o le Atua e faamanatu ai pea i tatou, ia tatou maua le olioli, ia faatasi ai foi ma le fiafia. O lenei aso ma tulaga o lenei aso, e fai se mafaufauga faaleagaga tatou te mafaufau ai, aemaise lava mea o lo o tutupu mai i lenei vaitaimi i le tatou olaga ma le tatou soifuaga o lo o tatou i ai nei, aemaise foi le tatou tofi i Samoa. Tatou te mafaufau pea i lea aso ma lea aso, po o le a le finagalo o le Atua, o le a le faamanatu mai. Ia, o le tagata e mafaufau, o le tagata lena o lo o faapena ona faasolosolo mai pea ia musumusuga o le Agaga Paia ia te ia. Ia, o le tele foi o tatou, ia o lo o faapena foi lava ona le mafaufau totoa i le tulaga o le mafaufau. Amuia se i ai se mafaufau lelei, aua a i ai le tagata le mafaufau lelei, o se manaia o le olaga o lena tagata. Lona faamanatu mai ia tatou, fai mai, o le tele o lou faaeteete, o le faaitiitia foi lena o lou faanoanoa. Lona uiga, o le tele o mea e te faia ma le faaeteete, ia ailoga e tele ni mea faanoanoa e te feteiai ma oe. E mafua lea mafaufauga, e mafua mai po o tatou te vaavaai mo mea o se vaaiga lilo, ia, ma le natura o le vaavaai o tatou mata, o mea lililo, ia, ma mea o lo o tatou vaai ai. Po o se faataitaiga, e te le manao e faaalia atu se mea, e se olaga, pe o se olaga tau oe, po o se olaga tau nai lou aiga. Privacy a outou ia e le tatau ona manao e faailoa atu. Ia, peitai ane, ia, ua salalau atu. Mataulia la, o le tele o lou faaeteete, o le faaitiitia foi lena o lou faanoanoa. Lona uiga ae manao e taofi se mea faalilolilo, mea lava e finale e taua tele o lou aiga, privacy ia oe, o lou tagata, pei o lou tagata e te le manao e finale o mea lililo, finale aua le faailoaina atu. Ioe. Ae o le natura o le vaaiga o mata ma tatou, ia, e fai atu loa se tala, ia o loa laia faapena loa ona o loa lea talai atu. Ae leai, o le tasi lena vaega taua na fetalai ai le tatou Alii Faaola ia i tatou. O le taofiofiga e i ai mea e faasalalau, e i ai mea e le faasalalau. E i ai la mea e mafai ona tatou e tautala i ai, e i ai mea foi mea e le mafai ona e tautala ai. Pei ni mea tau oe ae alu le isi tagata tautala ai, ia ma faaleaga ai. Lona uiga e tau mai ina ua le maua le agaga o le lea e taumafai e faamatala atu i lenei taeao. Lona uiga a faapea e te faia lena mea, e fai foi e le isi tagata lena mea ia te oe, leaga e le mafai ona e tausia, o le natura lava lena. Toe faafoi mai tonu le tatou mafaufauga i le mea o lo o tupu i lenei vevesi i lenei taimi, o mea e le mafai ona e faamatalaina seia oo i se taimi ona faatoa faamatala laia lea, ia a lea ua e alu faamatala. Tatou manatua le soifuaga o Iesu, mai le 30 tausaga o Iesu, na matuai fai ai Iesu, e le iloa lava e se isi tele o secrets sa fai e Iesu. Ina ua oo mai loa i le 33 tausaga mulimuli o le tatou Alii Faaola, na lea faatoa fai ai loa le tele o mea ia lea lea i totonu o le Tusi Paia. A o le tele lava o le soifuaga o Iesu, sa tuu lava faalilolilo lava. O le tulaga la e finale e lapatai foi tatou, o le mea lena lea o lo o tupu i tatou i nei taimi. Mo le mea o le lē taofia, taofiofi tatou, faaeteete tatou. A i ai ni mea a le tou aiga, aua le faasalalau atua, ia aua le faasalalau atua. E i ai ni mea tau oe e te le manao, ia tautuana ia finale, aua le faasalalau atua. Aisea? O mea faalilolilo na a le tagata, ona privacy na, se i ai le taimi e faalauiloa ai. Pei la o le tulaga lena finale tatou te ifo lea i le Afioga Paia le Atua, e finale e faamaonia ai foi lenei mafaufauga, o lo o taoto lelei i totonu o le Mataio e 17 o lona fuaiupu e 9, o lo o taoto lelei le mafaufauga lea o lo privacy aua ne i faamatalaina atu. Ina ua faia e lo tatou Alii vavega na ia faasaina se faalauiloaina o ia i latou ina ua mavae lona liua i luga o le mauga o Tapora. Na ia faasaina foi le au aposetolo e tautala e uiga i lena mea. Mafaufau loloto pea i lou tulaga faa-tagata, faa-tagata tatou, faa-aposetolo, ia ma le faatinoina o le a fesoasoani le Agaga Paia ia te oe. Ua sauni le lalolagi e tau faatauvaaina ma tetee atu ia te oe pe a e lē faautauta. Lona uiga, ua matua sauni lava Satani e attack oe. Lona uiga e tatau lava ona e faaeteete. Sii la le tatou tusi i le Mataio 17, lona fuaiupu e 9, fai mai, Ua latou o ifo i le mauga ona vavao atu ai lea o Iesu ia te i latou, ua faapea atu, Aua ne i outou tau atu i se tasi le mea na vaaia seia toe tu mai le Alii o le tagata mai e ua oti. O le faataitaiga lena, lona uiga, sa fai atu Iesu i lana uso, aua, se i oo lava le taimi o le toe tu mai, se i oo i le taimi e toe tu mai ai le tagata mai le ua oti. O le ala na fai atu Iesu e taofi, taofiofi. O le tulaga lena o lo o i ai tatou i le taimi lenei, o le tele o tatou ua le taofiofi. Ioe, ua le mafai ona taofiofi. Aisea? Ona o le natura lea o tatou, lea ua puapuai mai Iesu, faaeteete. Ua tatou vaavaai foi i le tulaga na tatou vaai ai foi i le tatou fonotaga i le aso ananafi o le fono a le Malo o Samoa, ia o le fonousu a le atunuu. Ia sa tatou vaai ai finale i felafolafoaiga le lē faaeteete. le faaeteete, o mea e le tatau ona faaalia, o mea e tatau ona taofiofi, se i oo ina oo le taimi, se i oo le taimi e mai ai i luga. Ia ua tatou vaavaai atu ananafi, ua iloa atu ai le tele o mea o le le faaeteete. Ioe, lea ua mafai mai ai Iesu i lana ausoo, aua toe te taua atu mea nei, se i oo i le taimi, se i oo i le taimi. E faapena uma le mea lenei. Ia lea ua tatou vaavaai i le mea ua vevesi ai tatou, e le i oo i le taimi, a ua uma ona faamatala atu i fafo. Ioe, e le o i ai se, e le o tatou mulimulitai i le Afioga Paia a le Atua, e i ai mea faalilolilo se i oo i le taimi. Faapena uma le tatou olaga lea e i ai tatou, tatou onosai. Tatou vaavaai foi ia le tulaga foi o le, o le, o le a foi le tulaga na ave ai foi le, le, le tusi a le Tulafono e auala atu i le loia ma le, ma le court, e ave foi i se tasi foi o Ofisa Faasalalau. Ia sa manatu o le tusi e taofiofi, ia ae emo ifo le ata, ia ua sau fafo ia nisi foi o mea finale, ia lagona le faanoanoa, o le a? O le lē faaeteete, e i ai taimi, e i ai taimi e mafai ai ona aumai i fafo, ia ma faaalia ai ni mea lilo. Pei o le mea lea na fai mai ai le, le Afioga Paia a le Atua, le fetalaiga a Iesu, aua tou te tau atu, se i oo le taimi, se i oo lava le taimi e toe tu ai le atalii o le tagata. O lea la ua tatou iloa ai loa i i, e ese foi le taua o lea mea, ia tatou taumafai i ai. Tatou, e aoga mea ua tutupu, aoga foi mea ua tutupu ma lenei taimi, mea ua vaai ai tatou mata mea faanatura o lenei olaga, ia ua vaavaai atu i le lē faaeteete, tatou vaai atu i le lē faautauta. Ia o le a la le mea e tupu i le lē faaeteete ma le lē faautauta? O le vevesi. Ioe, o le vevesi, ia, e iu ai i faamasinoga. Aisea? O le lē faautauta, o le lē faaeteete, ia, e faapena ona tumu foi ia te oe le tele o faanoanoaga. Ia lea ua tatou vaavaai, tele o mea o tatou vaavaai, na o le faanoanoa lava. Ioe, e se taimi tatou talatalanoa ai, ae pei o le agaga lena o le mafaufauga i lenei taeao, ia tatou faaeteete. O le tele lava o lou faaeteete, o le tele foi lena, o le faaitiitia foi lena o ou faanoanoaga. Ia, o se upu lena ua mafai ai, se mafaufauga lena ua mafai ona mafaufauina mo tatou, ia faapena, e aoga foi mo tatou mea o lo o tutupu mai, e aoga foi i tatou ni mafaufauga, ia o lea ua taoto lelei lava pei ona fai mai le Mataio 17 lona fuaiupu e 9, ia aua, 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 aua ne i, ne i faailoa atu. Se i ou tago toe faitau ese lau Inkalesi i le mea lea. Ua latou o ifo i le mauga, ona mamao atu ai lea o Iesu ia te i latou o faapea atu, Aua ne i outou tau atu i se tasi le mea na vaaia se i toe tu mai le Atalii o le tagata mai e ua oti. Fai mai Iesu, Aua, aua. Ia, o le tulaga lena. A o le toatele o le mea lea ua tupu mai nei, e tiga ona fai atu Iesu i lana ausoo, Aua. Ia, ae o lava. Ioe, o le a la le mea ua tupu mai ai? Ua vevesi. Aisea? Leva ona sauni ia le lalolagi e tetee atu i tagata le taofiofi, tagata le faaeteete. O mea lililo, o mea e tatau lava ona taofiofi se i oo i le taimi. Ia, pei o le mafaufauga lena i lenei taeao. Faafetai lava i le manatu, faafetai foi i lagona ua mai e le Atua tatou te faasoa ai. Ia, manuia foi le faasausauga o tama ma tina matutua o lenei aso. Ia, ou te iloa, ia, la tatou see sao loa i le tatou tofi Samoa, ia tele se taimi tatou te talatalanoa ai e tusa foi ma tulaga na tutupu mai i si o tatou fonotaga a le Malo i le aso ananafi. I lenei taimi, faamanuia le Atua i le au faafofoga, ia aemaise le au aosinasina o si o tatou atunuu ma paaga o le tatou leitio o le Maota o Samoa. Viiga o le Atua i le maleifua mai i Samoa i fanuga malu o le taeao i Ausetalia ma so o se itu o lenei lalolagi. Faafetai lava. O tatou nu'u se faafia mai a le upu. E faanofo tupu i se fata mo i le aumaga. Fola le ala i fuga laau matala. Ia faaeaina le upu liutino tagata. Tatou taimi lea ua toe 15 minute na ta le le itula e 7 i Sini i Ausetalia nei. Ia, o le pese lea faatoa uma atu, ia, o le pese lava o le Tusi Paia, faamanatu mai ia i tatou, ia, manaia foi pe alu faigaluega ma ave lau Tusi Paia, ia, aemaise foi ia tatou ia, ia, e mafaufau o le Tusi Paia, o na o lo o mai ai mea e faatonutonu ai o tatou olaga i lenei vaitaimi. Ia, o le agaga lava lena, ia, o nai mafaufauga lava ia e tuu atu lena, a leai, e leai se mea e popole foi i ai. Afai lava o lea ua lava lou Tusi Paia, ia, o oe lava, o le lava e tele lona lulu, e tele foi lona selesele. O le soifuaga lea tatou te i ai, e leai lava se isi e sau faalelei oe, e faalelei lava e oe oe, e leai foi se isi e sau faalelei lou aiga, e faalelei lava e oe lou aiga, e faapena foi le tatou Malo, e leai foi se isi e alu atu faalelei le tatou Malo, e faalelei lava e tatou uma lava vagana ua tatou loto tasi, e faapena foi ona lelei le tatou Malo. O le agaga lena o lenei aso ma mafaufauga lena o lenei aso ia tatou faaeteete, faaeteete mo mea o tala, aemaise lava privacy e pina le i oo i le taimi pei ona faatino e Iesu i lana soo. A fai se mea ia mai Iesu, aua, aua, aua lava. E faapena foi tatou, ia a fai ni mea i le tou aiga, a fai atu loa le sao, aua le pisa le mea lea, se i tatou talanoa pe a oo i le aso lea tatou te talanoa ai. Faapena uma le tatou soifuaga, aemaise foi mo faamasinoga. A avatu foi se tusi a le faamasinoga ia te oe, o la e alu atu ai ma le laina foi lea e faasa ona e toe talanoa i luga i le public i luga o mea faapenei, se i oo i le aso lea e na tuu atu i ai. Ia, tautuana, usitai. Aua o lena e faapena, o lea e fai mai lava le Tusi Paia, aua. E i ai ona mafuaaga. Aisea? Leaga e tatala atu i tua, ia ua sau le fili ma le tiapolo. Ia o le mea lena e tupu, ia e te tatala atu i tua, ia le manatu o oe e le o i ai le fili ma le tiapolo, la e na tapenapena lea e Iesu, ia faapena foi tatou tapenaga. A avatu loa se mea ia te oe, taofi. Taofi leaga la e i ai faaupuga mai, aua, Tusi Paia la e fai mai Iesu, aua, aua. Faapena foi tusi o le Tulafono. A aumai foi tusi o le tatou Palemene, aua te faamatala mea lea se i oo le taimi, se i oo le taimi e finale. Ia ae paga lea, o le tele o mea nei, e tiga ona alu atu le faatonuga aua, ae fai lava. Aisea? Ia, o le natura o le fia tagata, o le natura o tatou ia o le fia, le fia iloa, o le fia tagata, ia, aemaise lava le fia poto, o le fia poto ma le poto i nā mafiafia le faaletonu. O le tulaga lena lea e i ai tatou i lenei soifuaga. Ia tautuana, e aoga mea e tutupu e aoaoina ai tatou, aemaise foi le au faafofogaaga agai i luma. Ia, e i ai mea a tusi atu loa ni Tulafono, aua le faamatala mea ia se i oo i le aso. Ia, o lea la ua tatou vaavaai i le tele o tatou e faiaina i lea mea o le lē taofiofi, o le lē tausia o mea lililo. E i ai taimi e faalelei, faapea mai Iesu, aua, na fai mai Iesu, se i oo i le taimi, se i oo i le taimi e toe tu mai ai le Atalii o le tagata. Ia, na fai atu Iesu i lana ausoo, faapena foi tatou, fetalai mai le Agaga o le Atua ia tatou i lenei taeao. Ia lea ua i luga o le laina le tatou tofi mai Samoa, le Afioga i le Atatanoa Tesa. Faatalofa atu i lau Afioga i le Atatanoa Tesa. Ia, ou te fiafia lava foi ou te faatalofa atu i lau Afioga Toleafoa i lenei foi taeao manino. Tae lava. O taeao o le aso Tofi, ia, o le aso faaiu foi o le polokalame a tatou i le i lea vaiaso ma lea vaiaso, ia, faafetai ma viia le alofa o le Atua, lea ua tatou feiloai i luma o nuu i lenei foi taeao, ae le o tua o nuu. I lona alofa ma le agalelei o le Tapaau i le lagi, ia lea ua tatou feiloai fiafia ai, lagi e mama ma le soifua maua. Faatalofa atu i le paia maualuga o lo tatou atunuu i tama ma tinā matutua, ia, ae le gata foi lea o le aoao o le tatou atunuu, ia, o lo o mafai pea ona faafofoga mai i le tatou polokalame. Ia, ma faatalofa atu ai foi i lenei taeao i ia i latou uma lava i le tatou au tusitusi i luga o le tatou polokalame i lenei taeao, ia, i le i le YouTube. Ia, ae le gata foi lea, ia, o le api o foliga i lenei taeao. Faatalofa atu i lenei taeao i le suafa manumalo, ia, o lo tatou Matai i le lagi. Lea ua tatou feiloai i lenei taeao, ia, faatalofa atu pea i le susuga foi ia Aeonuu, e ui lava foi ina le o faatasi mai le polokalame i lenei taeao, ia, ona misi atu o Tuanoa. Ia, ae faafetaia le Atua lea ua tatou feiloai i lenei taeao matagofie. Manaia foi lenei taeao i Apia nei. Ia matagofie sulu maualuga o le la i Lusi Sasae, ia ona faasolo ai lava lea se i faaifo ane i se taimi o le afiafi a nanei i Samoa nei. Ia, ae o le tulaga lena o lo o i ai, o lo o manuia le tatou atunuu i le taimi lenei i Samoa nei, ia, ae faapena foi ma faafetai, ia, o lo o faapena foi outou, ia, i nā atunuu o lo outou alaala ma papaaao ai, ia, ae faapena foi i nā i Sini i Ausetalia, ia, o lo o i ai foi lau Afioga Toleafoa i lenei taeao. Faafetai ua tatou fesilafai i le lagi e mama ma le soifua maua. Malo le soifua. Ia, malo foi le soifua ma le lagi manuia i lau Afioga i le Atatanoa i le Tesa. Ia, o lenei taeao, ia, i ua malamalama ai foi, ia, e fai lava sina faigata o le mea lenei pe a misi se isi i totonu o le tatou auvaa. Ioe, ia, faafetai o lea avanoa mai le tatou inisinia. Ia, ana leai nei le tatou inisinia, o lona uiga, e tolu galuega lea la ua faia i le taimi e tasi. Ia, ae ui i lea, ia, e moni lelei, ia, e moni lava e le o afio mai ma susu mai le tamaitai o le Maota, le Susuga ia Ainuu, ia, ona o tuatuagia foi le maalofia, ina o tulaga foi ia, ia, ona e i ai lea o le manatu, ia, se i susu mai foi le tausala o le tatou Maota ona faamatala atu foi lea o ona tuatuagia le maalofia. Ae pei o le tulaga na fai atu ai lau faamatalaga a Tatanoa, ia, e i ai galuega e fai e le tamaitai o le Maota, e i ai foi galuega e fai e Toleafoa. Ia, pei o le taimi lenei, ia, pei ua tolu galuega, e faafetai lava o lea e avanoa le tatou inisinia. Ia, e le tuulafoaiina e le Atua tatou a Tatanoa. O ananafi a Tanoa na maua mai ai le call mai na ma talanoa ma se tasi o faifeau, taitai mai le Ekalesia a Soofaatasi Metotisi mai i Niu Sila. Ia, na malaga mai ia le tama, ia po o le susuga foi i le taitai ia Sione Tau Leota, ia na ma talanoa lea le afiafi ananafi, taunuu mai lana faigamalaga, ia ona o tulaga foi o le galuega a latou, ia aua foi le resitalaina aloaia foi, ia ma le sainiina o pepa, aua foi ia le faavae o le latou Ekalesia, ia i totonu nei ia matou i Sini nei, e i ai se tasi o lala, ia ma lenei Ekalesia, ia ua alualu i luma le toatele o le Ekalesia lea. O le agaga maualuga ma le agaga faafetai o taitai o Ekalesia o lo o faapena ona femalagaai. Ia, aua o mea lava ia nei o lea e vevesi ai nei mea o Ekalesia, o le le mautu lea o faavae, faavae o Ekalesia. Ia ua susu mai nei le susuga i le Taitai, ia lea la ua fai atu i ai, o taeao e le se polokalame, ia o taeao la ma te alu ai i o e inu se ma kofe ma le toeaina, leaga e faigata foi mo mea nei o malaga a tatanoa, aemaise lava ia malaga fainale o taitai o Ekalesia. Le agaga maualuga, ia faafeiloai atu i lau susuga i le faifeau, ia po o lau susuga foi i le taitai, ia po o lau afioga foi i le toeaina, ia le susuga ia Sione Tauleota, malo lava le malaga manuia. Talitonu, ia, o nisi nei o fina o le aufaigaluega totofi a le Atua, ia le faapena ona tatalo mo tatou ma le tatou polokalame a Talanoa Tesa, o faapena lava ona i ai le latou talosaga, ia taulu ma manuia se upu e tautala i le tatou polokalame, ia ola ai ni agaga o se toatele, aemaise foi le tatou faigalotu i le aso lea na, le Aso Sa lea faatoa tea atu, le uluai taimi lena sa fai ai le faigalotu o le Maota o Samoa, Viiga o le Atua. Ia, o le agaga maualuga, se auaunaga faatauvaa, atonu lava e alofagia e le Atua ma faatupu, e faatupu e le Atua, ua i ai le upu, e tupu lava Iesu. Ia le polokalame foi faataatia, ia na o masina, na o Aso Sa o masina taitasi uma lava, le Aso Sa muamua o masina taitasi uma lava, ia o le a fai ai le tatou faigalotu lea faapitoa i totonu lava o le tatou ofisa nei, e faapena ona fai foi se tatou sao. Ua i ai foi le tatou faifeau, ia le susuga ia Esau Mauala, ua i ai foi le tatou faifeau ua uma foi lana togia, ia ma faapena ona amataina foi lenei polokalame mo tatou, mo e uma lava ua le mafai ona apaai i falesa, ua le faalogologo foi i le lauga a le faifeau i le latou ekalesia, ia o lo o avanoa le tatou polokalame e te faalogologo ai. Ia a maua ai ia se ai mo le vaiaso o talatalanoa, oka oka, Ioe, a maua se agaga o se tasi ua faatasi i le Atua, o lou aiga i luma o le Atua. E le aoga nei mea uma tatou te o ai, e fai foi mea tapatapa po o le a se galuega e fai mo le tatou Alii. Ae tasi se agaga e te molia mai le, mai, mai, mai le itu a Satani, ae aumai i le itu o le Agaga Paia, oka, oka, le vivii o agelu le lagi. Ioe. Ia, ae manao e vivii agelu o le lagi ma praise the Lord, ia, lena ua tatou iloa le mea e tatau ona fai, liliu mai tagata leaga, avea ma tagata lelei. Ia, o le tulaga lena ua fai ai foi lenei auaunaga faapitoa, ona o le Aso Sa lea, o le Aso Sa lea e avanoa ai ia Toleafoa ia ma matou, ia lea la ua faapitoa lava lenei Aso Sa mo le tatou polokalame. Ia, o le susuga lea ia Tau a Leota, ia o le Taitai. Ia lea, ia manuia taumafaiga i lau susuga i le Toeaina, po o lau susuga foi i le Taitai, alofagia e le Atua le faamoemoe o le faigamalaga, ia se taimi tatou feiloai toe fai lea o nisi tala. Ia, o le tala atu lena Atatanoa. Malo lava saunoa Toleafoa i le i le foi lenei foi taeao. I. Lenei foi taeao, faafetai foi ua taunuu atu foi le faigamalaga ma le afioga i le susuga foi i le Taitai. Ia, talosia foi lea ia maea ma le manuia le faamoemoe pei ona fuafuaina ma alu atu ai foi le faigamalaga. Faafetai i le tulaga le tulaga lea Toleafoa, lea ou te tomanatu. I. O te tomanatu i le vevesi lea sa i ai, lea na e taua muamua. I. Le vevesi lea sa i ai le tatou Palemene i le aso ananafi. Oi lelei. A ua matautia foi le le vevesi lea sa i ai. Ioe. Sa maua foi le avanoa na foi e maua foi le avanoa e talatalanoa ai foi nisi o le tatou atunuu i Samoa nei. I. Matautia le mea lea ua i ai ia le Palemene a Samoa. Matautia le Palemene a Samoa i le taimi lenei. I. E i ai ia fonotaga faa-Palemene a le atunuu foi lea o Taiwan sa ou matamata ai. I. Ia, o le a le mea na tupu? Alu alu lava le fonotaga a le Palemene a le atunuu lea o Taiwan. I. Ia, fai loa le fusuaga i totonu o le Palemene. I. E, ia, matua fai lava fusuaga i totonu o le Palemene. I. Ia, o le mea lena, sa, sa foi lele sa tu mai lava i ou luma i le aso ananafi, ona o le tulaga lea. I. O le tulaga lea, faafetai lava, o lea na toe iu lelei, pau le mea, ia, o le faatonuina foi o, o se sui faipule e a foi e tuua le Maota Fono ma eleele o le Maota Fono. Ia, ona o tulaga foi lava sa i ai i lea aso, ae faafetai, e le i oo tatou i le vaega lea, e le i oo tatou i le level lea i ai atunuu i fafo foi lea, pei o le atunuu lea o Taiwan, a, tua fepaiai lava ia aao i totonu o le Palemene, a, i totonu o le Palemene. So, i le mea lena ta te faafetai ai au ia ia ona o lea tulaga ma le faamoemoega maualuga ia aua aua lava ne i oo le tatou Palemene i se tulaga faapena, aemaise la, ia, o le tala lea e fai e tatou, o le Atua, o le Samoa e faavae i le Atua. I, moi O lelei. Samoa foi, e le, e le Tusi Paia, o Samoa foi e, e ola foi lea i tulaga o le aganuu, a, o le tatou aganuu, o le tatou agaifanua, a, o le faaaloalo, o le tatou agaifanua, a, Ioe. o le faaaloalo, a, foi lea i le isi, o le isi tagata i le isi tagata. Lea te saunoa ai a Toleafoa e oo foi i le taeao nei, a, Moi mo le lelei. ava foi lea. Ma lou taofiofi, aua e i ai mea e le, e le talanoaina faalauaitele, ae i ai mea e, e, e manaia pe a faatalanoa, a, I. manaia ona e maua ai ooooga lelei. Ia, a o, o le vaai i ai i le aso ananafi, Toleafoa, I. e, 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 e matautia lava le tua tulaga faaletonu lea na i ai, a, I, moi matautia le lelei. tulaga pei lava ona ou fai atu, e tele foi ia, ia finagalo na faaalia i le mataupu lenei. Tele na finagalo faaalia i le mataupu lenei. Ia, ae, o le, o le, o le foi na ou vaai atu, o lea foi e auai mai foi nisi mai luga o upega tafailagi foi lea e faaali mai foi ia tulaga o le, le tulaga o le vevesi lea, aua e, e, o le tele lava o tatou lea e, e le o mafai ona maua le avanoa e faalogologo ai, se i vagana ai se isi taimi o le aso. Ah. Ia tatou te le iloa pe na faafefea ona tupu, tupu mea faapenei. Moi Ae lelei. peitai ane, ua ai lou vaai atu, o lea ua uma ona saunia mai le timeline foi lele o le timeline foi lele o le mea na tupu. Ah, le timeline o le mea na tupu. Aua o le mea lena e a foi e, e a foi e, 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 e ua tulai mai nei. Ah, e le o toe lilo se mea i totonu o le tatou atunuu, aemaise lava o lea ua alu atu faasalalauga foi lea o le o le o a foi o le Palemene, tauaofiaga o le Palemene, o mea uma lava e fai e le tatou atunuu. O lea ou te vaai lava, ia o lo o faapea ia ona faaali atu e tagata i Samoa nei, ia po o tagata foi i atunuu i fafo, ia e fefaaliai ia tulaga o a foi o events faapenei lea e tutupu. Ae na o le pau lena le mea ta te sa ta popoe ai ananafi, o le tulaga foi lele o le o le iu o lima. Palemene Ia, e, ia au ala i, o te po le asa o e tala i ai to le fa, ua lea la u te maua atu nei, pei foi ona faamaonia mai. Ia, o le, o le, e a foi lea na saunoa ai le afioga i le, i le Taitai o le Itu Agai, Susuga Tuilaepa. Ma e faapea mai ai, e faaituau le Fofoga Fetalai a le Palemene a Samoa. Moe lelei, moe lelei. Agai ai ia le, ia le Susuga Tuilaepa ina ua amata. A o, a o, a o faapena ona olioli mai le, le tulaga lea na, la foi na, na foi na, na, na tupu ai le vevesi i le aso ananafi. O lea la e i ai le faamaumauga lea, o le aso 19 na saunoa ia le Fofoga Fetalai, le aso 29 o le aso Faraile, o le vaiaso lea, lea ua ia maua faasea mai se tasi o sui faipule i nisi sui faipule o le Maota, ae le o manao foi lea e faailoa mai ia suafa. E le o manao foi lea e faailoa mai suafa o sui faipule na aafia. Ma sa faatonuina ai sui faipule e toalua sa faasaga i ai le faasea e tali atu i tuuaiga i le aso fono, le aso Gafua, le aso 2 o Me, ae le i taina le lima i le afiafi. Ia, o lona uiga, lena, ia peitai ane, pei lava foi na avatu foi e tatou talafou o lenei vaiaso, e tusa na fai le faasilasilaga lena, foi lele le o taua le ia suafa o faipule o lo o aafia. Ae peitai ane, ia o le afioga i le Taitai o le Itu Agai, le Susuga Tuilaepa Sailele Malielegaoi, lea sa taua la vaega ia ina ua faia se feiloaiga ma le au tusitala i le afiafi o le Aso Faraile, i le maea ai o le a le fonotaga o lena aso mai le Palemene. Lea na taua ai loa e Tuilaepa, o ia ma Lealailepule, o faipule ia e toalua na ave i ai le faasea e tali atu i le aso fono, i le aso Gafua o le vaiaso na tea nei. Ae taua e Tuilaepa o ia mai foi ma Lealailepule, ae o le sui na avatu le, le faasea agai ia Tuilaepa ma Lealailepule, o le, o le, o le Sui Taitai po o le Sui Palemia, le afioga ia Tuala Iosefo Poni Fasio. Le, o le faatonuga la lea e toe faafoi atu, e fai atu se la tali ae le i taina le lima i le aso Gafua. Lea la sa ave ai foi e Lealailepule ma Tuilaepa, ma ave ai foi ma se la faasea, faasaga ia Tuala. O le tusi a Tuala na Ofisa o le Fofoga Fetalai i le toeitiiti afa le lima i le aso Tofi, na faaali ai loa le aso Tofi lea, le aso 28, a e maua e Leala le kopi o lea tusi i le 19 minute tea i le 9 i le po o le aso lava lea. Lona uiga a maitau mai i ai, pe 5 itula, ia ae faapea loa na tauaao le tusi a ai foi le kopi o le tusi a Tuala agai o ia Leala, ia Lealailepule. O le Aso Faraile la, lea na faailoa aloaia mai ai e le Fofoga Fetalai i le Palemene le tusi faasea a Tuala. Tusi faasea a Tuala. O le aso Gafua la, le aso 2 o Me, na tali ai Tuilaepa ma Leala i le tusi ma se tagi faasaga ia Tuala. A o Leala, lea sa taua le i lea sa ave foi la lana tusi i le i le ae le i tā le fa i le afiafi o le aso Gafua e faamalamalama ai ia le mafuaaga foi o laua manatu. Ae o le aso lua la ma le aso tolu, o le aso Gafua ma le aso lua, e le i faailoaina e le Fofoga Fetalai ia Leala, e le i maea lelei lana tusi na avatu ia te ia i le afiafi o le aso Gafua. Ae o le tusi lena e manatu Leala ua maea lelei ona fai lana tusi e i foi le i tulaga foi ia masani e masani ai ia le Palemene. O le matau la i ai o le tusi faasea-tuala, a na vave lava ona faatino gaoioiga tonu ma sao, ae o le faasea a Leala sa avatu i le afiafi o le Aso Gafua, ae leai se tali mai i ai a le Afioga a le Fofoga Fetalai. Ma o i la lea e manatu ai, o lea na ua faatuau, ua faaituau le faaiuga a le Fofoga Fetalai i le faatinoina o lana galuega, vave ona faatino ia le tusi a faasea tuala agai o ia Lealailepule ma le ma le Taitai o le Itu Agai, ae tuai ona fai se se tuai ona fai se faamalamalamaga i tulaga o le tali a Tuilaepa ma e foi ma Lealailepule. I la le tulaga lena lea sa matau i ai, ua sa tatau lava ona lotea le mataupu i totonu o le Palemene, ia ma taumafai foi lele ina ia maua mai se tali vave. Peitai ia, o lea la ua finagalo le afioga foi lea i le Fofoga Fetalai e faasee la le iloiloina o le mataupu lea i le Komiti foi lea taualoa a le Palemene ma ana galuega. A ua le mulimulitaia lana saunoaga lea na fai, o le a tali ai i le aso 3, i le aso 2. Ia, peitai la, o le tulaga la lena, lea na oo i ai le mataupu. O le mea la na tupu, i lau tilotilo i ai ma le tau faavasega atu o mea uma sa tutupu mai le Palemene i le aso ananafi, lea la sa taumafai atu ai Tuilaepa, taumafai atu ai Leala, ae tulai mai ai loa se faaletonu. O le le tali la o le Fofoga Fetalai i le aso tofi, i le aso lua, le aso tolu o a foi o ai foi o Me pei ona ia saunoa muamua i ai, ae faasee i le Komiti. Lea la na tulai ane ai foi la ananafi ae le i tupu mai le mea lea na tupu ananafi. Saunoa ia le afioga ia Laauli i le po o le aso lua, le aso 3 o Me, o taeao, which o lona uiga, o taeao, o le aso Lulu, o le aso Lulu la lea mai ai loa le faafitauli lea, a lea na saunoa ai loa ia Laauli i luga o le polokalame a le TV lea a le EFKS, ia o le a outou faafofoga i ai, ia o taeao o le a outou faafofoga i ai, o le a fai ai se faaiuga a le Fofoga Fetalai, Papalii Lio Taeu ma Sepau, i faipule ia e toalua lea na molia i le tusi ai foi a Tuala. Le tulaga la lea i luga o le, lea sa faia i luga o le Blue TV. O le a tali loa ia le Fofoga Fetalai i le tusi lea e tali ai, tusi, e tali ai ia le tusi lea na tusi atu ai Tuala ia i le Fofoga Fetalai. Ia, e pei o le tulaga lena foi lele lea sa tau, aua o le tulai la lena o Laauli, lea la na amata ai loa ona siisii finagalo o le fono i le aso ananafi. Ia lea na tulai mai ai loa le faaletonu lea na i ai. Ia ua tatou iloa, silafia. Ia o lea foi na tulai le afioga foi lea i le Fofoga Fetalai, i le susuga ia Papalii, ina ua uma ma foi ma maui atu lea mataupu ma faaave foi lana faamaualalo, ia i le fono a le i totonu o le Palemene, ae le gata foi lea ona o le fono, ona o le faafofoga a Samoa. Ae i le manatu lava ia, e tatau lava foi ia ona tulai ane foi se isi o le Vaega Faaupufai, e a foi, aua o lea na aafia foi le Vaega Faaupufai. E le gata la o le Fofoga Fetalai, ia a o le Vaega Faaupufai. Sa i ai a latou sa faia i le aso ananafi, ia peitai ane, ia e le i ai ia se tulaga foi lea e a foi e a foi e tu ane ai se isi matua foi o lea vaega, aua lea na tulai ai le afioga i le Tamaitai Palemia, ia o le tulaga foi lea e faatu le lafo, ia e tuli ai i fafo ia le a foi le le a foi le o muamua, ia le susuga foi lea ia Ioe, le tulaga lena lea sa i ai ia le, i le aso ananafi. Ia, peitai ane la, na pau na o le saunoaga. A, ae o le afioga la i le, i le, a foi le, i le, a foi le Taitai o le Itu Agai le Susuga ia Tuilaepa, o le tulaga lena sa tatau ona tulai mai se isi i le vaega lenei. Aua o le tulai foi a le, a le Susuga ia Laauli, a, ia fai mai e tatau ia Tuilaepa ma Leala ia ona faalogo i le, i le saunoaga a le Fofoga Fetalai la o lo o i ai. A o lo o i ai nai mea ia e tatau ona, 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 ona faatalanoaina, ia peitai ane, na matua le maua se avanoa foi lele o le, o le a foi o le, o le Afioga a Tuilaepa, ia ma le Tofa ia Lealailepule, ia e talifuaitau ai, aua o lea sa faitauina le tusi i totonu o le Palemene. E pei la o tulaga na na matauina ai, ia lea na tulai ia le Taitai o le Itu Agai ia ma faamaualo, oi o le Itu Agai le Susuga ia Tuilaepa, ia sa fai foi lana faamaualaloga, e le gata o le Fofoga Fetalai, ia ae faapena foi le faafofoga a le atunuu, ia i tulaga lea sa tulai mai. E pei la foi lea faafetai atu foi i le magafagafa foi o le aumaimoa foi a le tatou atunuu i luga o upega tafailagi, ia, mo le faamaumauina sao lava o tulaga uma na tutupu i le aso ananafi. Ae o se matau lena i ai Toleafoa, a, se matau lena i ai Toleafoa, a faapea foi lele ua, ua faapea o le avatu se tusi faasea, a, avatu se tusi faasea ma faitau i totonu o le Palemene, a, e tatau lava ona le avanoa o le tagata lea e faasino i ai le tusi e fai ai sana faamatalaga, aua o mea na faatemokalasi lea tatou te o ai. E le faapea e tatou a o i le, i le a foi i le faigamalo faatemokalasi, a, ae i ai la isi mea foi lele e matua fai lava le mea lea o le pulepule tutū, a, pei o tulaga na e tatau lava ona tilotilo lelei i ai ia taitai o le tatou atunuu, a, e, i le tulaga lele e a foi e matauina lelei, a, o lea sa failauina le tusi i totonu o le, o le a foi o le, o le, o le Palemene. Ia ma e tatau foi avanoa e tali ai i ai. Ia, ae peitai see i le, i le komiti, komiti lea o le Palemene foi lea mo tulaga taualoa o le Palemene. Ia, atonu o le a tatou faatali i ai, aua o le tali a le, a le susuga ia Papalii ina ua tulai Tuilaepa ma tulai foi Lealailepule i le, i le, le manao lea, i le manatu e faa, e tali i ai tua i ua fai, a, lea ua aumai le tusi, a, ia, ne i maua lava so la avanoa. Pau le saunoaga ai foi a le, pau le saunoaga a le Fofoga Fetalai, ia taatia, ia e fai faamatalaga la i luma o le komiti tu, komiti la lea lea ua fai atu ai nei o tulaga taualoa o le, o le, o le, o le a foi o le Palemene. Ia, o le tulaga i le vaai ai, e le mea, e le i amata ananafi. O le mea na amata mai ai i le, i le aso, i le aso Faraile lea na se i mavae atu nei. Ia, lea faatoa mapuna foi lea i le, i le a foi le, i le aso ananafi. A, pei o le tulaga lena lea sa tilotilo i ai, aua e matautia foi ia le finagalo o le tagata na faaalia i le, i le, i le mataupu lenei. Ia, ae ua i avanoa foi lele se i tau faaali atu ai i le mamalu o le atunuu ia le mea na tupu, a, ia le, i le, i le, le mea na tupu. Na mafua ai le, le a foi le fetautauaiga lea i le aso ananafi, a, Toleafoa ma le faafofoga mai a le tatou atunuu. Malo, malo le saunoa a talatalanoa le Tesa. Malo lava, ia te iloa lea ua malamalama lelei le lau faamamaga a talatalanoa faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, aemaise foi ia le aumatutua lea e tau faalogologo atu i le tele o mau tala ia ua fai lenei mataupu. Ia lea la ua saunoa lau Afioga i le Talatalanoa Tesa, ia ua maua ai foi se malamalamaaga e oo foi ia te au nei. La ta ita foi ia matamata atu ananafi ina ua uma le tatou polokalame, ia na tatou talatalanoa i le mea lenei o le fefe, a, o le fefe i le Atua. O le, o le, o le fefe i le Atua, ia o na o lo o aumai ai mea moni lava ma le faamaoni i le tatou, tatou mafaufauga foi i le aso ananafi sa tatou talatalanoa ai, le toatele o tagata ua le fefefe i le Atua. Pei la e mai lau vaavaai atu ananafi i le, i le tulai mai o le susuga i le Taitai Sili a Tuilaepa, afina le tau faamalamalama atu, fia maua la se leo e pei ona e saunoa a talatalanoa. Ia, ae faapena foi ona fetuunai ma le Fofoga Fetalai. O mea masani lava, ia, tuu atu, ia, mai, ia, avatu, ia, tai pei lava mo mea o faatau foi na lea a tatanoa pe afai faatau foi na lea tulafale, ia, e finau atu ia le isi foi ia tulafale, ia faapena foi ona talifaitau le isi tulafale, ia, ia, ae oso ai loa le isi tulafale, oso, oso loa le isi tulafale na oso sese foi na le. Pei la le tulaga lea ta te talatalanoa atu ai, o mea loa atagia mai na, ia le oso atu le isi tulafale finau atu foi ia, o tele lava la tala tagata le aufaitofa, e faapea, e maua loa e le tagata le mea lena o le oso vale, ia ma faaali atu foi lona malamalama. Ia ona fai loa lea o upu a toeaiina, o le tagata faapena, e lua lava mea la e i ai, o le poto ua tele ma le ma le faavalevalea o le mafiafia, a, o le mafiafia ua faavalevalea. A, lona uiga, o le tele o le poto, ia, ma le, ma le, ma le faavalevalea ua foi lea ua mafiafia. O le tulaga lena lea na ou vaai i le aso ananafi, a, i le tulaga. O le mea muamua lava e sau, na tatalo le Fofoga Fetalai, a mai le amiotonu. Tatalo lelei a le Fofoga Fetalai lea na faaluaina atu e le e le afina le sui lea mai mai fina lea Maulolo, le susuga ia Maulolo. O le tatalo lena a le Fofoga Fetalai, o lena la lea pe sa amata ai le tatou fono. Peitai ane ina ua tau mai le mataupu lea, na ou O upu ia a Tuilaepa na matuai ou lagonaina lava ia te au ia le faafetai o lo o i ai tagata i totonu o le Maota e faatonutonua ia mea ia o tatou fonotaga. O upu ia Fuinale, ua ova ua e faaauau. O le faaauau la lea na e saunoa tonu ai lava Tanoa. Faaauau o le Fofoga Fetalai. O le mea lena lea na tupu ai le vevesi. Ioe. Ona oso vale ai loa lea o le, o le, o le Minisita lea, a, o oso vale la le Minisita lea, a, tai pei o mea lea na ta fai atu ai. O lea la e matau le atunuu, o lea la ua felafolafoai le Fofoga Fetalai ma, ma Finale ma, ma, ma le Susuga i le Taitai Sili a Tuilaepa, ae oso vale ai la. Taatia la le oso vale o le, o le afina lea o le, o le, o le, o le Minisita lea, se i tatou talatalanoa la i le faaauau a le Fofoga Fetalai. Ou te manatua le taimi lea na tulai mai ai le Paeaiga lea faatoa uma atu, sa matua ogaoga ma mamafa upu a le Susuga ia Laauli na lafo ia Tuilaepa i totonu o le Maota. Sa matua ogaoga lava. O le a le tulai mai o Fina lea o le Afioga i le Fofoga Fetalai ia Toleafoa Faafisi? Ioe, leai lava ma se mea, na faatoatoa lelei lava e Toleafoa Faafisi. E faapena foi le mea lea na tupu ananafi, i le tulai mai o Fina lea o lea e talanoa atu ia le Susuga ia Tuilaepa, a ua lalafo ia faamatalaga a le Susuga ia Laauli. Ua lalafo ona faamatalaga se i mafaufau ifo lava ia na ia, i ana faamatalaga ua lalafo, ua faapea ua solitulafono ia le Afioga i le Taitai Sili o Tuilaepa ma Finale ma Lealailepule. Ae se i vaavaai ifo ai i lana solitulafono lea na fai i totonu o le Maota lea na faamaonia. Ia, o lea la ta te tilotilo foi nei i le eseesega o Fofoga Fetalai. A, lea ua talanoa muamua Fofoga Fetalai. E faapine ia le, le, lau tala lea e fai atu i le saunoaga a Laauli na fai mai, e le se Fofoga Fetalai faatatia le Fofoga Fetalai o lenei itu. A, ae silasila la a Talanoa, o le Fofoga Fetalai e tu toatasi. E tu toatasi le Fofoga Fetalai. Po o fea le itu e sau ai le Fofoga Fetalai, e tu toatasi. A, lea matua faapine e ai a ananafi le mea lea, a, o le Fofoga Fetalai. Lona uiga la, na o le vaega o le FAST le Fofoga Fetalai lea, e leai se, e leai se vaega o le HRPP. A o le mea fai mai, o le Fofoga Fetalai e tu toatasi. A Talanoa. O lona uiga o le Fofoga Fetalai o le Maota, o le Maota a Samoa. Po o fea le Pati e te sau ai, o lana Fofoga Fetalai lea. Lea. Le ala foi lena e fina le e 2/3, e aveese ai le Fofoga Fetalai ma le Maota. Ua leva ona tatou pisa i le Fofoga Fetalai lea i mea na tutupu, i tele o ana faaiuga na fai. Lana faaiuga na fai e Lealailepule, lea na ave i fafo ia Lealailepule ina ua fai lana faaiuga fina le faatu le lafo. Ia lea foi tatou vaavaai ananafi. O le susuga ia Laauli, o ia o le Taitaifono, ia, po o le, te le iloa po o a latou tofiga la e i ai, a o lea tou te iloaina o Fiame o le Palemia. O lea ua tulai atu ia le susuga ia Laauli, lagona le faanoanoa, o Fiame e tatau ona tulai mai. Ioe. Pei foi ona tulai atu foi ia Tuilaepa o le Taitai Sili ina ua ina le sa faaali le finagalo a lana, a lana faipule, faipule o le latou itu, lea na tu mai ai le faaaloalo o le, o le lea itu i le latou taitai. Tulai mai. O le, o le taitai i le taitai. O le a le mea ua tupu? Leai se tu mai o Fiame. A o ia sa tatau ona tu mai loa i le taimi lena e tau, a, tau faatoatoa lelei le, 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 le mea lea. Leaga lea ua atagia mai i i le faaituau o le Fofoga Fetalai. O le mea la lea ua i ai nei, e tatau ona, e tatau ona step down le Fofoga Fetalai a, finale a, a, a Tata Tesa. O ia lea, o ia tonu lava lea o le faafitauli lea e tupu. A le sao le Fofoga Fetalai o le Maota, e le fealofani vaega ia e lua. Ioe, e le fealofani. E iu ana pailima a Tatanoa. E iu ana vaai Samoa i se mea ua tupu, vevesi loa, vevesi loa ma le mamalu o le atunuu, ona e mafua mai, mafua mai le Fofoga Fetalai. O le Fofoga Fetalai, le matua manino lava, tatou mafaufauga i lenei taeao, le Mataio 17 lona fuaiupu e 5, lea e tautala mai ai, na fai atu Iesu i lona uso, aua tou te fai, se i oo i le taimi e finale, e finale le toe tu mai le, le atalii o le tagata. Lona uiga, o le Fofoga Fetalai e tatau ona faapena. E tatau ona vaavaai, o lea ua soli e latou le Tulafono, o lea ua, ua faalauiloa, le ala foi lena le tulai mai o le, le afioga i le hero ia Lealailepule, o le tatou polokalame, tulai mai ia i lenei toa manumanu o le, o le, o le faigamalo polokiki, tulai mai ma faailoa mai, lea, lea na fai e Susuga ia Laauli. A o Laauli lea na tu mai, Ioe, e sa tatau ona tulai mai ia Fiame. O le, o le, o le, e ui lava na tele le lavelave nei mea, tatou o i le auala faafaigofie. O le Fofoga Fetalai, e tatau ona step down. O mafuaaga, ua tele mea ua tutupu mai, le a iu lava ina le, le a iu ai lava ona le fealofani ma, ma, ma faaletonu atu ai ma le tatou Malo, ma le fono manaia o le tatou Malo, o lea na tapuaia uma. O lea na tatalo foi le Fofoga Fetalai, ae emo ifo le ata. Ia, o le matuai tatou vaavaai uma lava i le tatou Fofoga Fetalai, e i ai le mea lea e tupu ai. Ia te au lava ia Tatanoa, a le faia le mea lea, e te manatua le ma faatatalanoaga ma le afioga ia Professor Afualo. Na manatu ma Professor Afualo, sa talatalanoa mai i le mea lenei, afai e tulai mai, e tatau ona faatu se Fofoga Fetalai mai fafo. Mai se isi atunuu, mai se isi tagata, ia, fa, ia mafai ai ona fai le mea lea a Tatanoa, o le lē faaituau. A, lea la ua manino mai upu a Laauli ananafi, e le se Fofoga Fetalai faataatia lenei Fofoga Fetalai o lenei itu. Ae faafefea le la itu? Faafefea le la itu? Ae se i faalogologo lelei ai i uiga o upu. A, lea la e mafua ai ona lafo upu na, ina ua lafo mai e Tuilaepa le faaituau. O le faaituau la lea e talanoa i ai a Tatanoa, o lena o le maka o le, o le mai, o le mai lea e tupu. O le a? E toe mama mai lava i le Fofoga Fetalai mea uma nei. E ese le fai mai o le Fofoga Fetalai, e le talanoaina mea nei, se i oo. O a nisi le talanoaina? O a nisi le talanoaina, lea ua malamalama uma tagata, e toalua tagata ia na, lea na, lea tatou iloa uma lena mea. Toe susu mai foi ia le, le fina le, le susuga ia Laauli, alu ai ana ia. A, aisea? Leaga o le Fofoga Fetalai a latou, e le se Fofoga Fetalai a le Maota. O le Fofoga Fetalai a latou. Lea fai mai ia, e le se Fofoga Fetalai faataatia foi le Fofoga Fetalai o lenei itu. O i lea ta te tilotilo i ai, o i le faafitauli a Tatanoa. O le a le fealofani le tatou fono mo le isi 4 tausaga, e tatau ona malolo le tatou Fofoga Fetalai. E le gata i le mea ia sa tatou vevesi ai foi i lona alo lea na maua i, lea maua ai le fai le faamasinoga, a, mo mea o aisa. Ia, a suesueina foi mataupu faapenei, o le a mea e le faatutusa ai la saunoaga a le Fofoga Fetalai, a, ia aua le talanoaina le mataupu lena. Lona uiga, e tatau ona step down le Fofoga Fetalai se i uma le faamasinoga lona atalii. A, pe a tuu se isi itu, tatau loa lona susu mai i lalo, ae se i uma le faamasinoga a lona atalii, leaga o lona atalii lea e aafia i mea ogaoga o le aisa, o mataupu ogaoga o le tatou atunuu. O lou faaaloalo foi lena i le atunuu, o lou faaaloalo foi lena i tupu ma ee o le atunuu. Ua le tasi se mea e vevesi ai le tatou Fono e mafua mai i le Fofoga Fetalai. O le Fofoga Fetalai lava ia te au, a, o lea ua na mamulu atu loa le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili Tuilaepa, le faaituau, na e vaai le fiki, a, le fiki o le Fofoga Fetalai, o a upu na mamulu mai le Fofoga Fetalai, le mafaufau. E ala la saunoa atu Tuilaepa, e te le, e te le mafaufau. Muamua fai mai ia o le le mafaufau, aisea? Ua fiki. E tatau o le Fofoga Fetalai o ia e malu i ai le, ia le fono a le atunuu. O ia o le taitai o le Maota, o le taitai o le Maota, o le Maota Fono o Samoa. O ia la, e tatau ona aumai ai le filemu. Ae vaai i upu ua lafo mai, e fai atu le faaituau, ae lafo mai le le mafaufau i le afioga. Ae se i vaavaai ifo i le fia tausaga a o le matua o Finale o le Ua fuaao e latou le tatou fono faapenei. O le mea lena lea na tupu a, e mulimuli nei le mea lea e oso vale mai le susuga ia Laauli, ae tatou o lava i le amataga. O le Fofoga Fetalai, o ia e maua ai le filemu. O fea mea la sa'i ai le Itu Agai? O fea mea la sa'i ai le isi afa o Samoa? E, e manatua le fono lea o le fono a Samoa, o latou sui uma lea i totonu i i. Ia, a tuli lea i fafo ia le, tulou lava, fa i fafo ia, ia finale ia, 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 ia finale ia, ia Sula. A o le eleele o le Vaimauga lea e tu ai mea nei. O le ala na fai atu lata faamatalaga foi nale, a tatou o loa i le mea lena, na o le vevesi lava le mea lea o le a tupu. Ioe. E te iloa foi a talanoa, a faapea o totonu o tou nuu lea e faatulai ai oe, e le matagofie. E le matagofie. Lea la ua tatou oo mo mea o le tofamamao ma le faautautaga loto. Lea ma ua, lea ma ua mamulu mai nā upu le mafaufau mai le fofoga o le Fofoga Fetalai o le Maota. Faaali mai o le le mafaufau. Aisea? Ina ua lafo atu e Tuilaepa le faaupuga e tau i lona fatu faaituau. Ioe, vagaga le faaituau, e le mafai ona mumulu mai se upu faapena. Le a na mumulu, le a na tali Tuilaepa, e te le mafaufau, e te le mafaufau foi. O lou le mafaufau na o lou faaituau. Mai lou le mafaufau mai faaituau, a o le fono o Samoa atoa. Manatua mai la talanoa le mea lea ou te finau atu ai. O le a la na vevesi uma nei mea e mafua mai le Fofoga Fetalai. O le le sao o ana faaiuga e fai. Ioe, e tatau ona tele lava mea ia ua fai e le Fofoga Fetalai. Lelei lava tatou iloa foi le taimi na fai ai faatautoga. O ana faaiuga uma, lea e vevesi ai. Ou te le kea po o ai lea e avatua ana fautuaga ia te ia. Ou te le kea po o Laauli lea e avatu ai ia, ioe. O le tagata lava ua avea ma Fofoga Fetalai, o lana faaiuga lava e manuia ai le fono a le atunuu. O lana faaiuga foi ia e vevesi ai le fono a le atunuu. Vaai la i faaiuga ia a le Fofoga Fetalai, nofo i lalo. E manatua lelei o le Taitai o le Itu Agai ua leva ona Palemia. A tatou loa e tausi le mamalu, leaga o lea e silasila le atunuu. Tele finagalo a talanoa ua taei, tele finagalo na fetagisi, maligi loimata i le mea na fai i le le faatautoga. O ai na mafua mai ai? E oo mai i le taimi lenei, o ai na mafua mai? O le faaiuga a ai? E fai mai o le faaiuga a ia, a o lea tou te iloa o ia o le Fofoga Fetalai. O ai e tu ai mea nei a talanoa? O lea ua tatou vaavaai, ioe, lea ua tatou vaavaai i faaiuga a le Tamaitai Palemia i le tatou Koviti. Ua tatou matamata uma i le tofa ma le faautautaga i le le maua mai o faamaumauga po o ai na avatua le Koviti i totonu. Le leai o ni tupe tufa a le atunuu. O le tofa lena a le tatou Palemia, le le afio mai i luma e talatalanoa mai i taimi uma, le aumai ni faamaisega i le tele o taimi. O mea o le tagata o le taitai o le atunuu. Lea la tatou o i le taitai o le Fonousu a le atunuu. O le tofa lena lea e tausi ai. A fai atu tagata i le fautua, e fai mai e le mafaufau. Ona, ona vevesi loa la ia lea, a o lea ua tutu mai, fai mai, ia, toa mai, toa mai, toa mai. Sole, alofa ia i le tatou atunuu. Ua, lea ua, ua, ua le aoga mea uma, masaa le ipuvai. Ioe, o pelega a le Afioga i le Taitai Sili o Tuilaepa, se i mafaufau ifo lava. Mafaufau ifo lava i le Taitai, i le, le Afioga, taatia ia le Taitai o le Itu Agai. Tatou o i mea taualoa. Lea na tatou vaavaai atu le fua faafisi i le tausaga ua tea nei, le mamafa o upu na talafo e le Susuga ia Laauli i le Afioga i le Taitai Sili o Tuilaepa, a o Palemia Tuilaepa, Palemia, ae lalafo ai faaupuga, fetaliai, o le a le tala atu a le afua, to'a mai le tai, to'ato'a mai. Ia, o le a le uiga lena? Ioe, mo le tama e alofa i le atunuu. E le o vaai i le vevesi, la e vaai i le tapuaiga o le atunuu. Ioe, ne i mea ane o fai atu mai Satini, ia ave i fafo le susuga ia Laauli lea. Ioe, e le o vaai i finale le mea lea e tupu, lea e vaai i le tapuaiga a le atunuu. Vaai le tau vaavaai ananafi, ua ola mai e le Palemia, faatu le lafo e ave i fafo ia. Ae faafefea le tapuaiga a le atunuu? Faafefea le fale o Vaimauga lea e tu i ai le tatou. A tatou e lagalaga mai le mea finale e ona le fealofani ai le tatou nuu, o lea tatou te taumafai e maua, se i tilotilo faapena. Maimau pe ana toe mafai ona toe afio mai Toleafoa Faafisi e sau e toe faatonutonu le tatou galuega. Lea la ua tatou vaai nei, o le Fofoga Fetalai, lea na tatou faalogo lava o le Fofoga Fetalai na mafuli lava le fono i le HRPP i le paeaiga sa i ai. Leai ma se mea faapea na tupu. Tiga na mafuli ai le 2/3 o le Palemene, e leai ma se mea. Aisea? O le tofa la lea na tausi e le tatou atunuu. Le taimi nei, ia, lea ua tatou vaavaai atu nei i le taimi lenei, o le matua faaletonu lava o le tatou Fofoga Fetalai. O le Fofoga Fetalai e mafua mai mea uma nei. Ia lea la faatoa sau lana faamalamalama ma ana mulimuli, lea faatoa sau nei lana... A na le fai atu nei la e le sau ni faamalamalamaga faapena. O le mea la lea, afai o le tulaga lena, ou te le talitonu e tatau ona faasee tuagalu le tatou Fofoga Fetalai, ia ae se i tailo i ai. Ana faatu se lafo, e tatau. Ioe, aua o lea ua tatou iloa nei i i, fai mai Laauli, ia o le Fofoga Fetalai o lenei itu. Lona uiga, ua le moni le mea lea o le tutoatasi o le Fofoga Fetalai a Tanoa. Ua le moni. O le mea lena la na tupu le pisa. Ioe, ia tatou see mai loa la i tua, lea ua faamatala atu sau vaivaiga i lena tulaga. O le pisa e mafua mai le tatou Fofoga Fetalai. O le Fofoga Fetalai ua aliali mai, o ia na muamua faia le upu le mafaufau. Ioe, ia, e tatau lava ona faapea, ia onosai mai lau Afioga i le Afina le Taitai o le Itu Agai, lea e tau faatoatoa atu le tatou mataupu. Ia silasila foi, lea ua uma ona tatou talanoa i le Atua, uma foi ona momoli le tatou faafetai i le Atua. E se i onosai mai, se i onosai mai, faifaimalie mai ae se i faalogologo atu. Leai lava ma se avanoa, se i tuu atu sina avanoa se tasi i le Susuga i le Taitai Sili. Ona ana faapea e na te tuua se avanoa ma faalogologo lelei i le manatu o lo o avatu, ia, o na la e tau mai ai, o le Fofoga Fetalai lava lea o le tatou atunuu, e maua ai le filemu. Lea la ua vevesi, tulai mai le Susuga ia Laauli, ia, la e tilotilo mai susu mai Tuilaepa, o le, o le, o le Minisita e le tulai mai le Tamaitai Palemia, o le isi foi lena le faaaloalo. Ioe, atonu o Laauli o le Taitaifono i totonu o le latou Vaega Faaupufai, ia, ae le o ia o le Palemia e feagai ma le, ma le, ma le, ma le ma mataupu tetele faapenei. Ae tu mai le tatou Palemia, tasi lava le mea na tu mai ai le Palemia, o le faatu le lafo e alu ai i fafo le, le a foi le afioga i le, ia Sula, le sui usufono o le Vaimauga muamua. Pau lava lena mea na tulai mai ai. Leai lava ma se mea se i mafaufau ifo o le atunuu lea e fono. O le tulaga lea ua oo mai nei a Tatanoa, la oo lava le tatou atunuu i le mea lea na e saunoa ai, le mea lea lea aua ne i oo i le tatou nuu, lea na pailima ai le faigamalo, o le faigamalo lea na, o le atunuu lea na e taua Tanoa. Taiwan. Ia, Taiwan foi lea i... Ia, lona uiga la, o le ata lena o lea la oo ai tatou. E mafua mai a? Mafua mai i le tatou Fofoga Fetalai. O le Fofoga Fetalai, sa ou alofa lava i ai. Ioe, a o lau vaavaai atu i faaiuga a le Fofoga Fetalai, ioe, e le maua ai se filemu o le tatou atunuu. Amata mai le taimi na maligi ai loimata o le atunuu, ua le faatautoina ia le Vaega Faaupufai a le HRPP, tootuli faifeau, ifo ia isi ia, lea la tou vaavaai ai nei, e matua le kea lava o nei tagata, matua leai lava. Lea la fai atu loa lea o Tuilaepa, ia, o lo, o le faaauau, ia ae fiki ai loa, sole. Na fiki, ke vaai atu i le video, e loke le microphone, tago lea pepa, loke le microphone, tago lea pepa, tagotago atu lea mea. A, aisea? Lea ua sola le tiapolo, ae ua fememeai ai. Ioe. Ia, to'a mai, to'a mai. E le faapena. A faapea o, for example, a faapea o ita ita le fatai. Me muamua faa faatoatoa malie a. Ia. Ka samala. A. Ka ua pōpō mai luga i. Ia, filemu loa. Le ala foi lena na tulou a, le ala foi lena na ee ai le, le a foi na le, le, le a foi le, le mea lea lea na alaga ai ia, ia, ia Sula. A, e taofi. Taofi. E taofi le mea lea ua tupu mai. Aua lea la oo ina pailima. A, ia, sa tatau ona tago i luma aua e i ai le speaker po, po faapea. A, faapea. Ia, te i loa tagata. Ia, filemu mai, alaala mai faamolemole atu. Ia onosai mai. Ioe, mafaufau o le atunuu le mea lea e i ai. E le na o se latou FAST le mea lea e i ai. E le na o le FAST se atunuu a talanoa. O le atunuu atoa lea e i ai. E le se, e le se, e le se, e le se FAST o le atunuu atoa na. Lea na fai nei faiga palota e 60+ e na palota i le HRPP, ae 30+ e na palota i le FAST. E le se atunuu, o le atunuu o lea e i le 60. A o le mea lea ua tupu mai nei, ioe, o au lau tatalo a talanoa aua ne i sao. Lea e fetaui lava le saunoaga lea na fai mai ai le, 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 le tamalii mai o i Salelologa. Aua le tuufaua, aua ne i sao le mea lea. Ioe, a tatou loto i lelei le tatou atunuu, ia lena. Ia, o upu ia na talafo e fai ma, ma manatu. Aua a ou alu i tua, ia, o la ua i ai le mataupu, o la ua ave e suesue. A o le mea na mafua ai le pisa ananafi, lea ou te talanoa atu ai, a talanoa, o le mea lena na tupu ai le pisa ananafi. Po o le a le oso vale o le Minisita lea, ma avatu ona, na, ia atonu o ia o le, ioe, ae le o ia o se Palemia o le atunuu. O le a la lona oso vale? E leai lava se mea ia te au pe ana lelei le Fofoga Fetalai. O le Fofoga Fetalai foi, tau foi ona faapea mai i lau susuga, lau Afioga i le Minisita, pe ua e oso vale ea. Onosai, ioe, onosai. Oo mai i lalo, ioe, tulai mai le Tamaitai Palemia e saunoa. Ioe, leai se vaai faapena, e leai se tausi tutusa o i ai i totonu o le tatou Maota Fono i le taimi lenei. Ua kiga le atunuu, mafua mai o le tatou Fofoga Fetalai. Aisea? O ana faaiuga e fai. O ana faaiuga e fai. Tele o faaiuga ua fai e le Fofoga Fetalai lea, ua vevesi ai le tatou atunuu a talanoa. Pei o lau tala atu lena ma le faaaloalo tele. Malo lava le saunoa Toleafoa i le, i le, i lenei mataupu i lenei taeao. Ia, ae te masalo se taimi ona maua foi lea o se faamatalaga foi lea i le tulaga o le a i ai le fono i le, i lenei taeao, aua e tele mataupu e tatau ona talanoaina. Se taimi ona tatou toatai lea i ai pe a maea foi le tatou polokalame i le, i lenei taeao. Ia, ae pei o le agaga maualuga lava lena lea o lo o i ai talosia aua ne i tulai, toe tulai mai ni tulaga faapenei, aua o le fai soo o le mea lea, ia, na oo ai lava la ia i le mea lea na ou taua muamua, a, le Palemene lea a le atunuu lea, a, ia lea lava na iu ai ia i aao i totonu o le i totonu o le Palemene ua fiu e tau faatonutonu ma taofiofi i le i le a foi le i le a foi le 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 mataupu la ina ua tulai mai i totonu o le Palemene a a le atunuu lea. Ia po o le a sou tou finagalo ae ta agai loa i se isi mataupu lau Afioga Toleafoa. I, ae se i faitau atu lava ia ia finagalo o le matou vasega ae talanoa ona te iloa lea ua i ai nuu e faitau atu finagalo o le latou vasega ma latou manatu, lagona pei o le tatou galuega foi tatou talatalanoa foi i luga o le upega tafailagi. Fai mai Revelation 14, o le FAST lena ua taea ai le mea. Ioe. Aso vale falavaau, taitaiina a se Malo i le leai o se faaaliga mai le Atua e faia ai mea uma i le moni ma le faamaoni, lea lava e faaalia e oo mai i le taimi nei e leai se poto o i ai. Moe lelei. Fai mai Paula Banks, o le mea lena e iloa ai le vaega maopoopo na o le taitai e tautala ae loto uma i ai le vaega atoa. Mea maopoopo, ia, ona good government. Ia, fai mai ia baby, ia, baby Faith Suisala, e faigofie lava le mataupu pe a tatou faafofoga i faaiuga o mataupu lea na sueina e Tuilaepa lea kua malamalama a o le Tulafono la i totonu o le Faavae e tatau lava ona silafia uma leva i le Maota. Ia, mo'i lelei. A o le tulaga lea te taumafai atu ai Baby Faith Suisala, o le faaauau o le Fofoga Fetalai. A o tulaga pei ona saunoa mai ai, ia, e le faaalia ai se manatu a Toleafoa, o lo o taatia lava ia Tulafono Tumau a le Maota, na o latou lava e talanoa ai ma malamalama ai. E faigata ona fai atu se tala a Toleafoa. O le ala lena e manatu Toleafoa Baby Faith i lenei taeao, ona o le faaituau o le Fofoga Fetalai. Mikaele Tuilau, ia, saolelei le fina le, ia, Mikaele, ia, fina le Tuilau, ia, o le a ave oe le vaaloa. E te le o malamalama e faaali mai sou finagalo ae le faapea o le a faaali mai lou mai lou finagalo o isi tagata. O le mea la lea, malie ai oe le uso, o le a ave oe le vaaloa e te le agavaa i totonu o le tatou polokalame. Vaai se polokalame lelei e te agavaa ai, a o le polokalame lenei o le Maota o Samoa Viiga i le Atua, e te le agavaa ai. Ma le faaaloalo lava, ia, o le mea lena lea ua faamalulu atu ai le uso, ia se taimi, ia e le, e te faataga oe ona faaali sou finagalo i totonu o le matou vasega. Ia, o le tatou vasega foi, e le se vasega foi na le fui o le fioso le fai mai ona manatu vaivai, ia ona sau lea la ia lea. So se tagata lava e le maua le agaga o le tatou debate po o le agaga o le tatou talanoaga i mea lea i nei, pe te le loto foi i le mea lea i nei, ia la e i ai lou aiatatau, e i ai foi le aiatatau a Toleafoa e aveese ai oe i totonu ma le tatou polokalame. Faaali mai lou finagalo ona faamauina la i i, ae a faaali mai loa lou finagalo e te aumai finagalo o isi polokalame ma isi tagata, ia ua le sao loa lou finagalo. Ia lea ua avatu sina sui e fina le Ioe, ma e molia ai foi oe lea fina lea Mikaele Tuilau, faamauina lou polokalame lea, ma e molia foi oe i ou tala na i se taimi, faamolemole. Ia, Baby Faith, ia maua mai le agaga o le tatou polokalame. Ia, Tai Matamua, kakau o gaku le Palemia i lona kofi kaekai, aua o ia faatoa Faakoa le kai pe a sousou. E faakoa le kai pe a sousou aua o ana faaiuga e ono mū ai se mea, pa se mea ma aua le aua o faipule o itumalo sa tusilima i ai. Moʻoni lelei tai Matamua, LJS, ia, lea ua comment atu LTS i le susuga lea ua ave i le valoa, ia faafetai lava. Lilo Fotuamanu ua malosi le fefe o le Fofoga Fetalai ia Laauli ne i toe aveese e Sasina lona Fofoga Fetalai. Ia, o lagona na a Lilo Fotuamanu. Revelation 14, ia, o le tulaga lena. Aso Vale Falavaau taitaiina, Taitaiina se Malo i le leai o se faaaliga mai le Atua e faia ai mea uma le moni ma le faamaoni, lea lava e faaalia e oo mai i le taimi leai se poto. Tulaga na a tatanoa i manatu o le matou vasega, e tilotilo lava i tulaga o lo o tutupu mai, a, ese lava le taimi e tatalo ai, Ese le taimi e tupu mai nei mea, o le matua tele lava o le faanoanoaga. Paula Banks, o le mea lena e le iloa ai vaega maopoopo o se i toe fai atu, na tu i luga i lena Palemia faatu le lafo e tuli ai sui o le HRPP ae le se i taumafai o ia o le PM e faafilemu le Maota i sana saunoaga o ia o le Palemia. Lea ua maua mai RJS se tasi foi itu taua, o le Tamaitai Palemia, o ia e tatau ona tulai mai. Ioe, e tulai loa Tuilaepa, maua le filemu. Lea ua tatou vaavaai ai i le tulai atu o Tuilaepa, oka oka se faaletonu o le tatou Fofoga Fetalai. Mea sa tatou le iloa ma le le mautonu, o au ia matua ou mataia lelei lava aga o le Fofoga Fetalai i le taimi na avatu ai le mataupu lea a Tatanoa, te vaai ai, tagotago atu i le microphone, tagotago atu i lea mea, tau, tau tilotilo. Aisea? Lea la oo tatou i le mea foi lea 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 la ua oo i le atunuu lea o Taiwan lea na saunoa ai Tanoa, o le mea lena lea la ua tilotilo nei o le mea o le a tupu. A, ia, e le mafai ona taofiofia ia le taimi e, ia, o i e tatau ona tilotilo ai le tamaitai Palemia o le tatou atunuu, ia, tatala le tofa, tatala mai le tofa, e alofa le atunuu. Polo Banks, ia aveese, ia tuu i le valoa, ia lea ua uma tuu i le valoa. O le tagata lava e, e sau i totonu o le polokalame lenei, e leai lava se avanoa e tuu ai i Toleafoa. Aso Vale Falavaau, saolele le saunoaga Toleafoa, e tuutaai le Fofoga Fetalai i ana faaiuga. O le amataga lava lea o le malepe o Samoa ma atili ai ona le nofo fealofani Samoa. Ia, a Tanoa, o nai manatu na o le matou vasega e fina le faailoa atu, ia, ae ta see se isi ta mataupu. E malo, malo lava le e fogafoga foi i finagalo o le tatou atunuu i lenei taeao. Ia, lelei, a faapea, ia o le isi, o le isi mataupu foi lea, aua o lea ta te le i agai i ai, aua leaga o lea foi sa sa laga mai nei i lau saunoaga Toleafoa. Ia, ia le. O le mataupu foi lea e i mo mea o a foi le aafiaga o le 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 alo foi o le afioga ia i le Fofoga Fetalai, a, Ia. Lea sa lea sa i ai foi ia tulaga foi ia o le maua ma le aisa, maua ma, ma fana, ma tulaga uma faapena. A, I. A o lea la, o, le, o i tonu lava la lea tou te toe mafaufau ai, tatou toe tepa tasi lava i tua i le foi lea i le tulaga foi lea o le container. I. Lea na aumai e le Minisita foi lea o ai foi o lea na aumai e le Minisita foi lea o Faasalalauga. A, I. A, o lea Minisita Faasalalauga, ia lea la na maua lelei aua sa i luga foi o tatou talafou, ia le tulaga foi lea i fua ua release le container, e aunoa ma le suesueina foi lea e le e le e le a foi e le tausoga o le e suesueina foi lea e le tausoga o le o le alii Minisita. I, i. Manatua, a faapea e le i suesueina le container, o a la mea sa i totonu o le container? I. O a mea sa i totonu o le container a lea e le i suesueina, especially lava o le o le a foi o le o le tausoga. I. O le tausoga a le Minisita. Lea la sa tatou faalogo nei i le vevesi lava lea e vevesi ai, tuu ai ai ia ai foi ia Lealailepule, tuu ai ai lea tagata, tuu ai ai ia sui o le HRPP. I. Ia, a o lea ua tatou iloa, o ituaiga gaioiga la faapea, pei ona faia e le tausoga o le afioga i le alii Minisita, o le aumai o le container foi lea, leai se tupe e totogia, ae release le container, ae le i se $1, po o a mea la e i totonu. I. O i ina la lea tatou te toe tilotilo lava i ai, aua o tasi lena mataupu foi lea lea e inkalesi i ai le tinā foi lea sa avea ma Pule Sili lata mai nei o le Matagaluega o Tiute ma Tupe Maua, I. le a foi le ia Matafeo Avalisa. I. Aua o atugaluga lava lea o le, o le, o le, o le nonofo o tagata faigaluega po o le aufaigaluega, release se container foi lea e aunoa ma le, ma le faapea atu o tagata e pulea i le Matagaluega, ia release le container ae fai se tuutuuga e totogi mai ai seleni. Ma suesue le container, e tatau ona suesue le container. Ia peitai ane e leai. E pei la ua foi galo le mea lena ua toe, ua toe, ina ua e taua le mataupu lea le alo o le, o le a foi o le, le alo o le Fofoga Fetalai. Lea la ua ou toe taua ai le mataupu lea, ona o le ogaoga o le a foi o le tulaga lea o le aumai le container release e aunoa ma se tupe totogi. Ia, ae le i aua e pei o le mea sili lena na taua, o le le i suesueina. Aua lea la tatou te le iloa, ia pe fia ni oloa foi e fia ni tiute e maua ai, ia e fia se seleni e maua ai, a o lea o lo o taili, o lo o tausaili seleni le a foi le, ia le tatou Malo e fai e faatino ai a tatou galuega. Ia a lea na fai le sala a le, a le, a le Ofisa o Tagata Faigaluega a le Malo, le PSC, ia na o le $1,000, ae toe reinstate, toe faafaigaluegaina ia le, ia le taulealea lea, ia po o le, o le tausoga lea o le, o le alii Minisita lea na release ina le container. Pei o tulaga faapena, tatau ona agai lelei i ai ia le, ia le, ia, ia, ia ituaiga o suesuega o mea faapenei, aua leaga o i lea e tulai mai ai le faaletonu. Ia, o le faaiuga a le Ofisa o Tiute, o le Ofisa o le PSC, toe faafaigaluega le tama lea, Ae totogi le a foi, totogi atu le $1,000, a. Ia lea tatou te iloa uma, o a mea sa i totonu o le container, a, e ova atu ma le $1,000 le tiute, a. Pei o tulaga le fetaui tulai mai mataupu nei a Toleafoa vaeane foi le taeao, ona o lea ua e saunoa ua toe faamanatu le vaega lea o le sala lea a le afioga foi i le atalii o le afioga i le Fofoga Fetalai, a. A o nai mea la ia lea e tulai mai, a, nai mea ia lea e tulai mai, aua e tele lava tuuaiga na faia, a, tuuaia ai ia ai foi ia sui faipule o le HRPP, faapea ua o atu a ma ma, a, a lea e tulai mai ia mea faapea, a, ia e leai lava ma se suesuega o i ai. O lona uiga, ua ese lava le taimi la a o i tua mai o le faigamalo, lea ua tulai mai loa le faigamalo, ia ua faasaolo loa i vaega nei, a, a o vaega e tatau ona agai lelei i ai, e tau suesue mai ai se tupe aua le, ia le a foi, ia le, ia le a foi, ia le, ia le tatou atunuu. Toleafoa? Ia, mea sili lena ua manino lelei lena mataupu a Taitai Tesa. Ia, ua tatou iloa le mea ua tupu, le faafofogaaga o tama ma tina matua i le tatou polokalame. Ia, o le pau lea o se container, ua ou faalogo ai au ia talu ona ou faasalalau, ia ua sau lava le container, ia ua alu foi i auala faaalatua. Ia, lea la ua saunoa manino ma faamalamalama e Atatanoa, o lea e vevesi le tatou atunuu pe faafefea ona oo atu le aisa i Samoa. Lea e vevesi le tatou atunuu pe faafefea ona oo atu tele o upega ia mo mea o fana ma mea nei, ia e le iloa po o fea mea na ui atu ai ia nei faga. Lea na na i ai le interview a le afioga foi o le lea foi sa avea ma Komesina o Leoleo, ia sa ta vaai atu ai i faga, ia o faga ia fai mai o faga e la e faaaoga i atunuu foi nale i o i atunuu mamao atu i o i Alapi a. Ia o faga ia e faapea o faafefea ona oo atu i nei ituaiga faga i Samoa. Ia a oo mai loa la mea nei o container faapenei a Tatanoa, ona oso loa lea o tatou mafaufauga faapena, po o fea mea lea e ui atu ai. Ia, afai la e le i tatala le le container, ia tatou te le iloa la Tatanoa po o le tasi lena mea o lo o manatu ai, ia, ua ala ona le tatala le container, ona o la e avatu ai ni mea taugata, ia, po o ni mea foi lava e ona le faatagaina i totonu o le tatou atunuu a Tatanoa, aua a le tatala le container, tou te fiu e fai mai, ioe, ia, e asa le faiva le aso, masalo, tou te fiu tou te fai mai o a ma a ma, e tasi lava masalosaloga o le atunuu, E alu alu lava, sao masalosaloga o le atunuu. A la na mafua ona le tatala le container ona e i ai mea la i totonu e le manao e faalauiloa mai i le mamalu o le atunuu. Lona uiga o le mea lena na aumai loa le container ave i tua. A faapea la e latou te iloa e clear le latou iloa ma le latou e leai ni mea ua amatalia, alaga leai se totogi, ua le leai o se mea i totonu o se container. A tanoa. Aua o le mea lena na ave i tua le container o le leai lona uiga o le container e empty. A. Pe a faapea e leai se totogi. A. Faatoa ou vaai lea Samoa se container e avatu i Samoa. Aua o le mea sao lava lena, aua e le, e tou te fiu e fai mai, tasi lava masalosaloga, ia ailoga e i ai ni mea i totonu. Aua o le mea lena leaga lea. Afai la e leai ni mea i totonu, ia tatala. Ia, a ai ni gasolosaloga, ai o ni mea faasaina lea i totonu. A faapea e manao latou e prove mai, e tatala. O le taimi nei la, e pule lava le tagata ia i lona mafaufau, po o a mea la i totonu o le container, aua o le container e le o matala a talanoa. E te le o iloa, e te le o iloa po o a mea lea i totonu o le container. O le mea la lea ta te manatu i ai, o le auga o le faamoemoe, Ia, lea ua tatou vaavaai i le tatou atunuu, le tulai mai o lenei faigamalo ma latou Minisita, ia, o le tulaga lena. O le mea lena ua tupu nei i le tatou faigamalo, ua ave i tua le container, ia, leai se totogi, ae mai le PSC o le tatou Malo, po o latou o le o vaaiaga, o latou ia e Matagaluega latou te vaavaaia ia galuega o tagata o le Malo, ia, e te sauga ia latou ia, na o le $1,000. Ia, o le mea moni ma le faamaoni, toe toso mai le container i totonu, toe toso mai le container i totonu, mea manino ma mea e faamalamalama, ma mea tonu, mea amiotonu, mea na sa pepese ai le Vaega Faaupufai lenei o le, o le FAST. A outou silasila la tou te faapea tou te lagolagoina i lenei, lenei container ua ave i tua, i o outou isi tagata faaalatua lea i inei. So o se tagata lava e tusitusi mai e tetee i le mea lea, pe tetee mai i tala Toleafoa o outou isi tagata corrupt lea e ola nei. mea moni ana ma le faamaoni, e te tusia loa ni mea e te lagolago, ua e auai foi i ituaiga tagata faapena. Mea la lea ua tupu nei a talatalanoa, o le container la ua alu i tua, ia, lea ua ta fai atu, ia, la na mafua ona tatala le container lena, ona e tele ni mea ogaoga o la i totonu o lena container. Ia, lea ua mea sili ua malamalama foi lena mataupu a talatalanoa, ioe, tuu atu i luma le tatou Vaega Faaupufai o le HRPP, ia aua ne i malo le, le, le finau, ia aua ne i manumalo le tiapolo, ia finau pea, ia faasaosao ia tele o mea ia, aua a le faasaosaoa, o le matua mafatia o le tatou atunuu mo le agai i luma. Ia o se manatu na a talatalanoa, lea ua toe taua le, le, le atalii o le Fofoga Fetalai. Le mea lena lea na avatu ai se manatu, ona o le vevesi o le tatou atunuu talu mai faaiuga a le Fofoga Fetalai. Lea foi tatou te iloa a talatalanoa i fina le, lea foi sa tupu foi le mea lea i le, le, le fina le Sui Minisita lea, Minisita o fina lea o le Susuga ia Toeolesulusulu. Lea foi sa oga, a, ia, ma lena mea, lena Minisita ia oga. Over to the limit ia tulaga na i ai lona, lona iguga o pia, oga. Le a la se fua mai a le Fofoga Fetalai pe a tilotilo mai i lenei oga, a, oga, ia, oga a o le Maota, ioe, ae oga, ova i luga o le limiti, ioe. O lea la toe fai atu ai Samoa, se e pule oe, lena ua fai atu, ou te teitei lava ou fefe e faamatala atu le oga lea. Aisea? Leaga lea ua lolote mataupu, ua vevesi le atunuu. Lea la ua atagia i le faaauau o le, le moni lelei le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili Tuilaepa, faaauau o le tatou Fofoga Fetalai. Aua ana le faaauau le Fofoga Fetalai, e le vevesi le tatou atunuu. Afai e moni na tofia ia e le Atua, tofi ia filemu Samoa. Mea na amata mai le tatou atunuu. Tofi a le afiga a le Atua ia filemu Samoa. Le ala foi lena na fai ai le Malo Tutoatasi o tatou, ia filemu le tatou atunuu. Le a le mea lea e tupu mai nei, ua ova le polokiki palapala. O le tulaga i toe faafoi ai i tua i le aso lea, aso fia, aso 15 o Setema, toe faafoi ai i tua i na o tatou mafaufauga, maligi loimata o tagata. Matuai maligi loimata o tagata le alolofa, le alolofa atu i le manaia o si o tatou atunuu ua tulai mai. Ae a? O ai e ona le faaiuga lea? O ai e ona le faaiuga lea? O ai e ona le faaiuga o le faatautoga? A faapea foi o le faaiuga a se isi, e tatau loa ona step in le tatou Fofoga Fetalai faapea atu loa, leai, o au e pule. Ioe, o ia e maua ai le filemu o Samoa. Lea la iu ana vevesi Samoa, la iu ana faaletonu, ona o le a? Ona o le faaituau o le tatou Fofoga Fetalai. O le mea lena na ala fiki, ua matuai fiki lava le fikiviga lea ua tagotago solo le microphone. Ioe, aisea? Tagotago solo le iloa po o le a le mea o le a fai, ua vaai atu, o le a vevesi le fono a le atunuu. Ia, le tulaga lena e finagalo o le tatou atunuu, ia, e le soona lokelokia i se isi tulaga. Lea foi na taumafai ai foi ia finagalo o Tuisamau. Ioe, ua ou faalogo atu, ia ua amata ona tulai mai ia oso i luga ia tu moge a le tino. A, o e oo foi la i le tulai mai foi o Lufilufi ia, la ta vaai atu nei, o le mea lena lea la oo ai. La amata ona toe fetauai le tatou atunuu i totonu o le fono, mafua mai o le Fofoga Fetalai. O ai le isi taitai? O le Tamaitai Palemia. A o ai le isi taitai? O le Faamasinoga. O lea la tatou vaavaai nei i vae ia e tu ai, a, ia, ua faaauau le isi vae, ae nofonofo le isi vae, ae le mafai ona oso mai le isi vae i totonu. E lua vae ia i totonu, o le Palemia ma le Taitai o le Fonousu a le atunuu. Ioe. Ia, atonu feaoga le tatou faatatalanoaga lea, a, o isi mea ia, te le aiaina, pina lea, te le aiaina le tele o mea ia. Aisea? La e i ai taitai latou te faamatalaina, la e latou te faamatalaina ma faamalamalama le atunuu. A o le tulaga lea na ou vaai ananafi, o le faaauau o le Fofoga Fetalai. A le faia se mea lea a Tatanoa, a le faia se mea i le iuga i le Fofoga Fetalai lea a tatou, a, leaga lea na manino mai lava i le saunoaga a Laauli, o le Fofoga Fetalai o lenei Itu. O le Fofoga Fetalai o lenei Itu. Ae faapefea le la Itu? O ai e Fofoga Fetalai ai? Sa tau loa la ona faapea atu loa la le Itu, ia avatu la le matou Fofoga Fetalai lea e tu i autafa. Ea. A uma tou talanoaga, ia, malolo mai outou ae se i talanoa atu foi matou ia le matou Fofoga Fetalai. O le mea lena lea la o ai tatou, o le a vevesi le atunuu, a, ia, lea matua ua approve mai e le Susuga ia Laauli, o le Fofoga Fetalai a matou, e pule ia matou. A o fea ea le pule toatasi? O fea ea le pule lea e mitai mai nei fai mai, Fofoga Fetalai, fai lau pule. Fofoga Fetalai, fai lau pule. A o la ua ou sau fai mai, o le Fofoga Fetalai a matou. E pule ai matou i le matou Fofoga Fetalai. O le sao lena. O le sao lena. O le matou Fofoga Fetalai e pule ai matou. Sole. Faapea ka ita ia o le Fofoga Fetalai e tofi mai e latou, a o le Fofoga Fetalai, Fofoga Fetalai uma o itu nei faapaleni ai le mea lea na faapine e le Afioga ia Toleafoa Faafisi. Ioe. Ia, lea ua lua tagata ua o i fafo, ua ave i fafo. A. Ia, lona uiga e le i uma le tausaga lenei, ua o uma tagata i fafo. A o ai la mai fai le fono a le atunuu? Ioe, o le fia manao o le, o le itu a le FAST e le fiafia i ai, o faatu atu le lafo sau mai, ioe, ioe, a. Ia, o le mea lena lea la tatou oo i ai talanoa pei o le mea na e saunoa ai, e iu ina vevesi. Mea la lea, le Fofoga Fetalai, o ia lava o le amataga lea o le vevesi. Ioe, sa tatau ona le fiki ina ua fai atu, ua saunoa atu le susuga i le Taitai Sili atu Tuilaepa, uiga le faaituau, sa tatau ona le fiki. Ioe, sa tatau loa ona fai mai loa faapea loa, ia, lau Afioga i le Afioga i le Taitai foi o le Itu Agai, ia, e avatu foi malu i puega, ua tuai ona avatu se faamalamalamaga, le ala na mafua ai ona le talia. Ia, aua le faalogologo foi i nisi faamatalaga, tatou taumafai ia manuia le tatou fono. Ae le Fofoga Fetalai e tautala i upu e tautala ai Iesu o le filemu, tautala i upu o le filemu, ae aua fai mai, nofo i lalo, alaala i lalo, alaala i lalo. Ia, na, a fai atu e alaala i lalo, o le a le mea ua tulai mai? Ia ua ova le le fiafia, aisea? O le le mafaufau, tulou. O le le mafaufau. Ia, fai mai foi o tagata e fai tofi o le lotu, fai mai foi o tagata e, a, sa, sa, ia e vaai atu i nei, e leai, o lea ua matua suesueina lava le tulaga lena e i ai. Ae talanoa, o le tali lava lena a Toleafoa e le suia. E tatau ona fai se fuafuaga a le tatou Fofoga Fetalai. Ioe, lea ua tutupu mai tele o nei mea, tutupu ma tutupu. E tatau lava ona fai se fuafuaga, e tatau ona malilie mai, ia mai se Fofoga Fetalai e malu ai le tatou atunuu. Mea lena e taua ai te au le le avagatau lena a le Afioga i le Professor ia Afualo, ioe, a tulai mai, e tatau ona mai se Fofoga Fetalai mai se isi atunuu. Aisea? E mai aua e aveese ai la le mea lea ua tupu, faaituau. Ia, ta te alofa le agai i luma o le tatou fono. Ioe, e le mafai lava ona sese tala ia fai atu e Toleafoa, faaituau, lea ua uma ona fofoga atu e le Afioga i le Taitai Sili o Tuilaepa, ia e faaituau, ae fiki le Fofoga Fetalai ma fai mai, lou le mafaufau. Oi sole, manaia upu e tausi ai le filemu o le tatou atunuu. Ia o le tagata ia e amuia e agamalu, aua e fai latou ma tofi o le nuu. Tagata e agamalu. Agamalu ia o Toleafoa Faafisi ia whina le iai ia akaaka ai le toeaina ma ia se, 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 a, usai mai, a, faatoatoaga e Toleafoa Faafisi, a, sole ae ese le tula'i lea ua tula'i mai ai le tatou Malo i lenei taimi. Ioe, ia, talosia ai la e akaaka amu mai lou toeaina i ai e Toleafoa Faafisi i ai i le tele o le faaletonu lea e i ai. Ia, tautuana, o le isi la lea mea, o le tatalo, o le tatalo foi lea na fai. Ioe, ia, tautuana, ona o fautuaga a le tatou polokalame lea e avatu, ia, fai mai, ia, tuutuu le loloto, tuutuu le loloto, finau Petelu, fai mai tuutuu le loloto, vaai atu Petelu, a avatu le upega i lalo o le loloto, e alu atu lava magoto i lalo, fai mai Iesu, tuutuu atu le loloto, a. Tala na Iesu, tuutuu atu le loloto. I mea la lea, ia le tatou Fofoga Fetalai ma le tatou vaega o lo o faapena ona fai upu fai a le tatou atunuu, ia tuutuu le loto. Ia faapena se mafaufauga a tatanoa a le tatou container, ia taumafai e toe mai, aua e mautinoa e toe mai le container i totonu ua leai ni mea i totonu a tanoa. Tulaga. Ioe. Ua leva ua a. Ioe. A, you know, mo le, mo le agai i luma. A, mo le agai i luma. Kilo lelei ia, ia taiulu o le o Matagaluega nei, ia aemaise lava i le, aemaise lava i mea ia o a foi o, o containers e aumai i totonu. A, Ia. A, aua o lea e iloa fesootaiga a tagata. A, Ia. O lea foi ou te masani ia ou te tilotilo lava pea i ai i le vaega foi lea, lea ua tatala ia ia foi ia container, a, o i ai ni mea i totonu foi lea, a, ia o la e mai ai ni mea foi lea e tau maualuga le tiute, a, ia ae vaai mai kama o le tiute lea, a ua alu atu lava le matua maka salamo a, pe leai se tupe, tulaga, a, ae pei o tulaga faapena e tilotilo, o le tele lava la o tagata o lo o faatinoina le galuega, aemaise lava nai tama ia e lea o lo o ma matua fafine foi ia o lo o agai e kilia mai containers, a. Ia, o le tulaga la foi ou te iloa, ua i ai latou foi lava ia le agavaa, a, ma ua i ai latou foi le tulaga foi lea, a, e tilotilo atu lava foi lele e a foi e, a, ua i ai lava pepa na iloa ai o le pasene lea o tiute i oloa faapea, se oloa fou po o e oloa foi e a second hand, a, la ua i a latou lava le lisi, a o le tele lava o taimi, a, ou te faafetaia lava foi ia latou ia i nai alo foi ia o le tatou atunuu o lo o galulue ai, a, o lo o taumafai lava foi lele ina ave foi le fesoasoani mo le tatou atunuu. A o le ave la lea o le container e le tatala, e leai se tupe e totogia, a, e aunoa ma se faamaoniga mai luga i ou pule, a, o le matua soli Tulafono. Ma ia au foi lava la ia, e le tatau foi i le Ofisa o le PSC ona toe faia le, aua e tele lava le le faamaoni lea ua i ai. A, tele lava le le faamaoni o le tagata faigaluega, le kasegi la lea, ia o le taiulu foi o le, o le a foi o le Matagaluega lea o Faasalalauga. A, tele lava le faaletonu. A, o le mea la sa tatau lava ona i ai, e iloilo faalelei le faaiuga, ae le i faia. Aua o le mea lena lea na mafua ai ona tusi ia le tusi ia le tamaitai pule sa i ai o le Matagaluega, a, e fia malamalama, e fia malamalama i faaiuga nei, a, e a le faalavelave, ua fiu e tusi i o i le, ua fiu e tusi i o i le, i le tamaitai pule o le Ofisa o le PSC po o tagata faigaluega a le Malo, e faapena foi la ia le Minisita o le Matagaluega, ia ae le i ae le i a foi, e le i tali ia foi i ai, ia i laua na. Ia lea na mafua ai loa ona tusi le tamaitai pule sa i ai o le Matagaluega i le tamaitai Palemia. But lately, e le i tali foi ia le tamaitai Palemia. A, ia, tatou te le iloa pe mafua i se a. A, tatou te le iloa pe mafua i se a. Ia, ae pei o le, o le, o le, o le, o le tulaga na, o nai mataupu ia, aua e te fiu lava e taumafai i luga foi lele faapea e fai ni mea tetele mo le atunuu, a, ae a le mafai ona handle i lalo i nai issues ia e tulai mai, a, aemaise lava issues e aafia ai ia le, ia le seleni e totogi, ia o tupe e totogi ma uma faapena, ia e le mafai lava ona manaia ma tulai mai i tulaga lelei se mea, a. Ia o le, pei o le manatu lena e i ai Toleafoa i le mataupu lea i lenei taeao. Ae talanoa, e i ai se tasi foi o sui lea fai, lea i luga o le matavasega, e fai mai o le susuga ia Peroti Noa, fai mai, ia e, e le o, e le o se agelu le tatou Fofoga Fetalai. Ia, e le se agelu. Ioe, ia o ai na fai atu o le agelu? Tou te faalogo mai i upu ia fai atu e leai lava ma se upu latalata i se agelu. O le upu lea fai atu o le afina o le faaituau, e leai lava se agelu i lalo o le mata o le la nei po o luga o le lagi ma lalolagi e i ai se faaituau. Ae o le a fai mai na faamatalaga e le se agelu. A o oe fai atu se agelu, lea ua tatou, o se agelu e le mafai ona tautala i ai Toleafoa. Ia, lea tatou te, e le se agelu. E mamao tele le agelu ma le tatou Fofoga Fetalai, ia lau susuga Peroti Noa. E mamao tele. Ioe, afai o se agelu o le vaai o le FAST, e le se agelu la o le vaai o le Maota o Samoa o viiga o le Atua. Pei o le tulaga lena o le mea sili, lea ua malamalama lena mataupu, tatou container, ia, lea ua matuai malamalama lea tatou mataupu, o le faaituau o le Fofoga Fetalai i le aso ananafi, ma aso uma ua tea atu, o le matuai faaauau lava e gata mai faaauau, ia na tatou iloa, ia o le fono e le se fono na o se FAST, o le fono a le Vaega Faaupufai uma e lua, o lo o i ai uma lava aiatatau a itumalo taitasi, ia e faamalulu atu foi i le au faafofoga, e leai, o le Fofoga Fetalai uma o tatou uma, ia ae peitai ane, ua atagia mai le aso ananafi i lona faaauau Lea na momoli atu e le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa e taoto ae fiki, ioe, nervous, fiki. Aisea? Le mautonu. Aisea? Ia, tatou te le iloa po o fea la e faavae ai lona le mautonu. A o le mea lena ia tatou talatalanoa i ai. Ia, a o le tatou Fofoga Fetalai foi, ia ua maligi ai le mata o le atunuu ina ua o atu le vaega e faatauto, ia ae sauga le faamatalaga le iloa po o ai e ona le faaiuga. Ia, atonu o ni le mautonu ia lea sasao le tatou Koviti i Samoa. Taoo atu au talatalanoa sina mea lea manalo, masalo lea maua le avanoa i le tupe lea ua ave e le Malo i le kamupani lea o le faiga lea o le netball, a, Atanua, o le tasi lena mea ia tatau lava ona malamalama le atunuu, ia matua malamalama lelei le atunuu i le tasi lena auala faaalatua. Ia, a o le, a o le, le aofina le, le, le Minisita lea e ono le container lea, a, o ia tonu lava le Minisita o le Matagaluega lea, a. Lea la la e te vaavaai la e te nofo la a Atanua ma e tago e fetuutuunai la mea e lua, a. O lona uiga e pei e foliga mai e te tautala loa i le mea lea, ia vaai loa container lea, a. Pei se mea faapena Atanua, a. Vaai lava la lau container lea, a. Aua, aua, aua ne i oo mai. O le mea lena lea e tupu i totonu o le vaega lea i lau vaavaai atu, a. Aua e ke tago i le mea lea, ke vaai i le mea lea. Aua la, o le mea sao lava, o le Minisita lea, i lau vaavaai atu ai Atanua, o se tagata lelei tele. Ma o se tagata foi lava lelei tele. A, o i la, o lea ua ta vaai atu nei i tulaga la nei, a, ia, ua masalosaloga lava. O le mea la lea ua tupu nei i le tulaga nei, o ai na, na faia faaiuga ia? O le Kapeneta. O le Kapeneta. Lea la lea na saunoa mai ai Lealailepule, la matua o lava e matua fesiligia. Ioe, tasi lea mea Samoa ia outou mautinoa, o le faaauau. Lea ua atagia mai i le isi foi lea faaauau. Ua ave le tupe i le isi kamupani ae faafefea isi kamupani a le atunuu. Lea e le o manino pe i ai se tauofoga po o a auala na faatino ai. Ia o le a sou finagalo a tatanoa au ia, tasi na faaauau. Ia, faafetai lava Toleafoa i le vaega lea, aua o lea lava e i ai lava le taiala o mea uma ia e fai. O galuega tetele faapea, o la ua i ai le vaega foi lea o tauofoga, a, e fai tauofoga. O lea foi ou te iloa sa fai tauofoga o le, o le vaega lea, a. Ia, ua fai fai la le tauofoga, mo lou aua, a ou faalogo atu, o la ua ave le $500 i le kamupani lea. A, lea ua sosoo mai lava le $500, sosoo mai ma le $2 miliona. Ae, ae leai lava ma se tauofoga na faia. A, o fea e i ai ia, ia, ia le faatulagana o a foi o, o vaega nei. A, aemaise lava, o lea e le o silafia uma, o le faletua lea pe lea e ona ia le kamupani lea, ia o se tinā foi sa tauva i lalo o le Vaega Faaupufai a le a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi lea e le i manuia. A, a o i la, lea ua iloa mai ai ia le ituaiga a ia ituaiga faaiuga la lea matua faaauau tele ai i tagata e fesootai ma le Vaega Faaupufai a le FAST. Aua lea sa i ai lava le tonu, e a foi e, o lea sa i ai le tonu foi lea, e a foi e, e, e fai le tauofoga. Lea la ua leai se tauofoga, a, aua o lea foi ou te lagona lea sa i ai se tamalii mai ina i Ausetalia Toleafoa, sa aafia i le tauofoga. Ia, absolutely toe foi atu le kamupani. A lea na ou faalogo i ai, o le kamupani lea na maua, lea ua ave i ai faamanuiaga ia, o kamupani o lea ua i ai a latou masini. A, so, so la, i, le, i, i lou ala manatu, o fea la e ave i ai le tupe tele lea ua ave nei i ai? A, fea ua ave i ai le tupe tele lea ua ave nei i ai? Aua o le le fetaui lena, tau faasoasoa tupe a le atunuu. A, a lea na o le o atu lava tufa faapea e aunoa ma le alu i le process e fai le tauofoga. A, a o kamupani lava ia lea ou te iloa lea ua mautu lelei i totonu o Samoa, le kamupani a le a le a foi a le a le Digicel ma le kamupani a le Vodafone. Ia ua ai, a, o kamupani na ou te iloaga pe fia tausaga, a, o latou faaaoga le seleni lea e, le seleni tele lea e 2 ma le afa miliona lea ua ave i le kamupani lea a le tinā lea e lea sa tauva i lalo o le fua a le FAST. Ia, lea la ua tele lena tupe tele. Ia, ae le o, o lona uiga, o la ua ala ona fai mai le faaupuga, o lea ua i ai masini. So, ana faapea la lea ua i ai masini, ia ua tatau ona faagaoioi loa i le taimi lenei. Faaaoga lena e fai ai aoga ia tamaiti ia ua, ua, ua aoga foi lea ai foi aoga tulaga lua ma kolisi. Lea lava o lo o totogi lava e le matua ia, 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 ia le tala foi lea a latou fanau e fai ai latou aoga. A, o le a la le mea ua le faaaoga ai loa ananei i le taimi lenei ia le kamupani lea pe a faapea ua i ai a latou masini? La tatou te iloa uma e le i taitai lava ona oo i ai i le tulaga lena o le maua mai o latou masini. A, lona uiga, sa fai se isi fuafuaga. Ia, peitai ane, ia, o le, o le, o lena ua fai lava le tonu lena a le Malo without ia le, ia le faatalanoaina lelei a o tusi tauofo na fai, o le faatalanoaina lelei i totonu o le Palemene, ia faamaioio mai ai ia le seleni lea na faaalu o le 500,000 ma le $2 miliona lea ua ave i ai i le faiga o le galuega lea. A o le taimi lenei, o tamaiti aooga uma lava lea o lo o fai le Zoom a latou aoga, ia o lo o totogi lava e le tamaitiiti ma lona matua ia ia le ia le ia le faagasologa o lana galuega. E pei o pei o tulaga na foi lele lea o le o le a foi ia taimi lenei, la foi e fai lava le Zoom a lau fanau, a la foi e fai lava le Zoom, ia ou te nofo lava ma ou mafaufau i ai. Taimi la lenei, ua tatau ona tulai mai loa le kamupani lea e a foi e faa e e e ki loa ia lana auaunaga, ae se i faaaoga uma e tamaiti aoga. A, ia peitai ane, ia o la la e totogi lava le tupe a le matua ia ma lana tama ia po o lona afafine foi lea e e faaaoga ai le Zoom i le taimi lenei. O lona uiga, o lea ua mafai ona aafia uma ai le atunuu atoa i le coverage lena a le a le a foi a le Vodafone ma le ma le a foi ma le le Vodafone ma le Digicel. Ia, ae e le i ai lava se kamupani lea ua ka vaai atu i ai faapea mai, ia amata loa ona lea o le a tatou merge loa ma move agai i o i le i le i le network lea a le a le kamupani fou lea, lea ua uma ona maua mai le $2 miliona ma le ma le $500,000. A, tulaga le fetaui lena lea o lo o tulai mai a a a Toleafoa i le taimi lenei. But o le isi foi fesili, o le conflict of interest tele lava lea. O le a o le Minista o le o le o le communication a o le Minista ia sa faigaluega ai i totonu o le kamupani lea a ia e e a foi pei o tulaga uma na e fesiligia e fesiligia i le taimi lenei. E le faapea o se suesue vale o se isi a ae e leaga o tatou uma ua malamalama i mea nei. O aua ne i taumafai foi lele pull the wool over our eyes a aua e le e lea e tatou vaai atu lava tatou o le matua tele lava o le le sao lea e i ai. And we have got every right e fesiligia ai la la faaiuga nei e fai a aua e foliga mai a lea la ua tulai mai nei a taumafai loa foi lele e a foi e aua ne i talanoaina mea nei. Pau lava ua lava uma ai ia matou lea o le a matou faia le faasoa, aua le fesiligia a. E pei o tulaga na faaletonu lea o lo o tulai mai i le taimi lenei ia Toleafoa i mataupu nei. Ae lea la ua tatou iloa, ia lea ua meimei atu nei i luga i le ua $2.5 miliona lea ua alu ai. Oi sole. $2.5 miliona ua alu ai. Tulaga faapena. Amuia nei tagata a talanoa. Aua o mafaufauga ia lea e tutupu mai, o lea e talanoa mai ai foi le matou vasega. Mataulia a talanoa, o tele o auala ia faapolokiki palapala ma tulaga na, a, ia ta te musu lava foi na le faaali ai sota manatu, ae sausau malie lava. Mataulia mea faapenei, o, ae faia se auala faapenei, tamiloga o mea nei, a, ia ta te, ta te iloa lava tamiloga o tagata faitogafiti, a. Aisea lava ua fai mamata ai lenei mataupu ma fai atu ai lava, lea ua tatou iloa uma e le fetaui, e le fetaui. A, aisea mo ua fai ai? A, afai foi la ua i ai ni meafaigaluega, faaaoga loa. Aua o faaupuga ia fai mai ua leva ona aumai mea o le a, le a leaga. A, o mea la ia lea ou te talanoa atu, ia, Samoa ta te le fai atu se tala, tele lava le masalosaloga o tua o nei mea. Ioe. Afai lava ua ave faapea, lona uiga ua ave lava e latou ia tatou tupe. Ua ave e latou tupe a le atunuu i auala faapea. Aua o latou lava. A, ana faapea nei o se kamupani mai fafo a talanoa, ia e tau tau leai la sata masalosaloga ua avatu e le, ia lona uiga na o sina mea ia avatu ai le $2 miliona lea, a, na o sina mea, ia tuu atu lava i le auala lea, a, tau lava na aumai. Aua o lea tatou te vaavaai i le kamupani lea, e uma na tapuni, a, toe tatala. A, a uma ona tapuni toe tatala. Lona uiga, tau lava sina mea, tau lava sina mea e iloga ai le mea lea. Tuu atu i ina, taofi i ina, a uma loa, toe o loa toe tapuni. Toe o loa toe tapuni. A, o le mea la lea e tupu nei a talanoa, mea lena e taua ai tele le, ia, ia fina le, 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 le Itu Agai, le Afioga i le Taitai Sili Tuilaepa ma le taua tele, aua ne i tupu auala, auala la nei lea e oso ai masalosaloga nei. Aua a ta fua faale-mafaufau, Ta te ofo ta ita, a, ae a tilotilo foi i se isi itu, ia amuia nei tagata, amuia latou. Tatou vaavaai i le container lea na alu i tua, e leai se totogi. Tatou vaavaai i le, i le konekarate lea na amata i le 500 lea ua oo i luga, 2000 lea ua iu ina tau tatala mai ma saunoa mai ai Samoa, ia, ona o le, ona o le auala na sao mai i totonu lenei pati, ia lea ua tatou vaavaai i le mafatia o le tatou atunuu. Ia, E le toe mamao foi le isi 5 tausaga, toe tilotilo i le tatou faiga palota laitiiti lea e i ai nei. Ia, ua tatou iloa fai le fua, aua ne i toe sao mai lava se tasi. Ia tatou iloa lea e fai le fua, tatou au palota, ua tatou iloa mea e tupu. A outou mananao e faaauau pea le mea lea o le aumai o container ave i tua e leai ni mea, ia, palota mo le FAST. A tatou mananao e faaauau pea auala faaalatua, ia ma le mea lea o le vevesi o le atunuu i le tatou Fofoga Fetalai, ia na tou te iloa le mea e tatau ona fai. Tou te iloa lelei le mea e tatau ona fai, e le faigata. O oe e i ai le pule, o oe e i ai le pule. Lea la ua fai le pule o le vaega lea, ae na o le 35 a fina le pasene o le mamalu o le atunuu na palota ai. Ae tou vaai i le mea lea ua tupu mai le taimi lenei, matua tele le afaina o le tatou atunuu. Lea na folafola ananei i luma o le mamalu o le atunuu o le fai faiga palota i le tele o mea e o atu loa suesue, e o atu suesue le mea lea, o le a le mea ua tupu? Leai lava ma se mea. E le atu i totonu, le savavali le atu upu, o a mea o suesue, o a mea suesue, e leai ni mea suesue, e atu i totonu, mautu uma mea uma. Lea la tatou vaavaai i le taimi nei, pau le mea lea ua tatou iloa, na mafua ona atu le faigamalo lea i totonu, lea ua tatou vaai atu, ave, ave fua o latou container i tua, lea la tatou vaavaai, a loto le ave tagata o le latou itu, ia ave, lea ua tatou vaavaai i tofiga o komiti, lea ua tatou vaavaai uma i mea na, o le faigamalo lena e le tatau ona oo ai le tatou atunuu Samoa. Lea foi la loma le isi faiga palota, ia, lea ua tatou iloa, ia aua ne i tupu, ia faaalu i lalo, ia tape i lalo ia ituaiga auala faaalatua lea, a o tatou lava o lo o i ai, o tatou aiga, tatou vaai e leai ni mea o faia e le Koviti, leai ni fesoasoani e tuu mai i aiga, tatou vaavaai e ola ma le Koviti, o mea na e fai ai lou fua i le taimi lenei i Samoa. E pei o le tulaga lena a talanoa i lena mataupu. Ia, o lea e fai mai Bert Joseph e le matou vasega, a, fai mai ia Toleafoa, good afternoon everyone, lona uiga la ua auli latou i o i Polani, mai Toleafoa faamolemole, faaleo atu ia Papa Stui, mataulia o Bert Joseph, o ia lea lea i totonu o le Army Amerika, o lo o i totonu o latou le vaega foi lea atu e fesoasoani i le taua lea e fai ia aua ne i, a, e fina le taua lea e fai i Ukraine ma Rusia, alu atu le vaega au Amerika, e i ai le sui lea o le tatou polokalame. Fai mai Bert Joseph, good afternoon everyone. Toleafoa faamolemole faaleo atu lava ia Papa Stui ma le HRPP toe ave le mataupu i le Faamasinoga lea ua matou loto tetele e faatupe atu ona ua i ai lea o le ona i ai lea o lea mataupu. O lona uiga, o lea ua amata ona talosaga mai le ia fina le ia member o le Maota Samoa Viiga o le Atua ia ia Papa Stui ia toe ave le mataupu i le Faamasinoga. Toe faaleaogaina lena agreement na fai po o lena soalaupule na fai, leaga ua le faamaoni Fiame, ua le faamaoni Fiame, ua le tu i lona tulaga e tusa o ia na savali, faalua na savali, ia a o lea ua tu mai le latou vaega ae leai se leo o Fiame i le mataupu a o ia na mafua ai le mataupu lea. Lea la ua talosaga mai e faaleo atu, ia atonu e faalogologo mai le toeaina Pe Joseph po o lau Afioga foi Mansina, Ia, atonu e faalogo mai le toeaina pe tau atu foi e nisi i ai, ia, ua loto tetele, ia, toe ave lava le mataupu lea i le Faamasinoga. Ia, mo le amiotonu, e le se mea leaga le talosaga mai o nai tagata. Ia, o lea lava e fina le... O nisi o tatou, a vaai atu lava se sui i totonu o le tatou talanoaga, e foi nale e i ai ni ona manatu foi nale e le auai mai le e le malamalama pe sau fai mai ni faaupuga foi e lipoti mai atu e le fua ave sao i le tatou valoa ne misi leaga ua leai ai nuu e tilotilo muamua o au lea ou te talanoa atu. Ia, o lea e totoe le ta 5 minute, a 10 minute lea a talanoa isi mataupu te manatu atu faaiu ai. Ua uma au mataupu i lenei taeao a Toleafoa ou te masalo o le a sili loa ona tatou agai i nai a tatou tala fou ia ma faaiu atu ai foi le tatou polokalame i lenei taeao. E a lena tonu? Ia, lelei, fetaui foi ou te alu e fai sina ou tamai ua tele na ou alu leai ai se moniti i taeao faigaluega. Ia, ae saunoa ia atatanoa e aumai tatou tala fou, ia na tatou faamavae ai lea ma le mamalu o le atunuu. Faafetai tele lava le onosai i le tatou paaga o tatou mafutaga i lenei taeao. Ae la matou tapuai atu atatanoa, ia manuia ia tatou tala fou. Ia, faafetai lava Toleafoa mo le avanoa foi i lenei taeao. Ia, o tatou tala fou i lenei taeao, auina atu lea i faaaloaloga a le kamupani o le Native Events and Harwich, o lo o i ai lea i Vaitele ma Saleufi i le Sanalele Complex. O le kamupani lenei o le Native Events and Harwich, ia, o se kamupani ia o lo o faagaoioia ma faafoe e le Afioga a Tuilaepa Faaolotoi, ia ma le faletua ia Catherine. Telefoni o le 24874 24874, o le 768 telefoni feaveai 768 o 884 ma le 764 74 46. O le imeli hjfaaolotoi @gmail.com. Ia, o le faalauiloga mo le kamupani nei o le Native Events and Harwich, valaau mai i numera, ia, pe valaau mai foi o fesootai mai foi i le imeli, ia, le Afioga ia Tuilaepa ma le faletua ia Catherine, ia faatalanoa ai sou faamoemoe, ia, e faia i inei i Samoa, ia, a ona o le taimi lenei e le i tatalaina ia tatou tuaoi, ia, e mafai lava ona tou talanoa ma feutagai, ia, ona faataunuu ai lea o le tou faamoemoe i Samoa nei. Ia, ae o a tatou tala fou o lenei foi taeao, ia, a tatou tala fou i lenei taeao. O le aoauli ananafi na tuuina mai ai se lipoti lata mai ma faamatalaga uma o le Koviti-19. O lea lipoti na faamauina lea mai le Aso Tofi 28 o Aperila seia oo i le 2 i le afiafi i le aoauli i le afiafi o le Aso Lua 3 o Me o le vaiaso nei. Na lipotia mai foi i le peliota lea e toatasi le maliu ae 618 gasegase fou uma ua maua i le Koviti-19, ae ua 10,210 ia le aofaiga o i latou ua gasegase i le Koviti-19 talu mai le aso 17 o Mati. Mai le aofaiga lea e 618 gasegase fou na faamauina, e 615 o gasegase lava ia i totonu o Samoa, ae toatolu ni gasegase na maua mai iā i latou na malaga mai fafo. I le taimi nei, e 14 gasegase i Samoa nei o lo o faanofoesea, ae ua le o toe i ai se isi i le potu tigaina po o le ICU. O le tasi o le maliu i faamaumauga lata mai o se tinā lea 91 tausaga le matua e le i faia ni ona tui puipui e i ai ona ma'i tumau. O le maliu o se tinā lea ua atoa i ai le 20 tagata ua maliliu i le Koviti-19. O gasegase e tolu lea na malaga mai fafo i o aafia i le Koviti-19 e toafa lea taimi mai Niu Sila i le Aso Sa 24 o Aperila, ae toatasi na fai mai i Ausetalia i le Aso Lulu 27 o Aperila. Ua foi le lipoti ua maea nei ona faia suega mo le Koviti-19 mo le aofaiga o tagata e 73,313 e faaaoga ai ia le RATs. O lo o faataua pea ia talifofoga e tautisia pea o le faavalavalaina o tagata i le lua nofo i le fale pe afai e le o lelei lau faalogo ma ia faamautinoa ua faia ia ou tui puipui uma e pei ona faatulagaina. O se popolega o le toe foi o Samoa i le tulaga faaletonu lea na tulai mai i le faaiuga o le Faiga Palota tele o le tausaga na tea nei. 2014 i le ua oo nei i ai ia le Palemene. I le taeao ananafi le Palemene na toe aliae mai ai le mafuaaga o le tusi faasea a le Sui Palemia Tuala Iosefo Ponifasio i le faaiuga o le Faamasinoga Maualuga lea na faamaoni ai moliaga i le aa i tui o Tuilaepa ma Lealailepule ae leai ia se faasalaga. Na faia se faaiuga a le Fofoga Fetalai e toe ave mataupu e a Tuala e lotea e le Komisi le po o le Komiti Faa-Palemene o Tulaga Taualoa latou te iloiloina ma maua ai ma tulai mai loa se laumoli i le Palemene i le taeao ananafi. Lea na maea ane ua tuli i fafo le sui faipule o le Vaimauga muamua, le Afioga Sulamaivasa Tauiliili. O le mataupu a Tuala na manatu Tuilaepa na laga ai loa a na ia foi a tuuaiga faasaga i le Sui Palemia ona ua i ai manatu e le i aumaia i luma o le Fono e le Fofoga Fetalai iā laua na foi tagi faasaga iā Tuala. Na amata ai loa ia le laumoli lenei ma tuuaia ai Tuilaepa e Tuilaepa Papalii i lona le faaalia ane i le Fono ma le Palemene o alā tuuaiga faasaga iā Tuala, ma tuuaia ai foi le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva Laauli Leuatea ua uma ona fofogaina i luga o le televise a le EFKS le faaiuga a Papalii ma Sapau ae le i omai i le fono a le Palemene ananafi. Ua uma ona ia aumaia le faaiuga a le Fofoga Fetalai i le aso ananafi. Na tulai Laauli ma tali e tatau lava ona usitaia pea faaiuga a le Fofoga Fetalai ma ua siisii ai foi ia le fogavaa i le fonotaga a le Palemene. O se saunoaga a le alii faipule o Vaimauga 1 e o e fusu ma toatama i ai le Palemia ma faatu ai se lafo e faatea le tumau sula ma le manaia mo le tasi o le aso. E sili atu ma le 200 aiga e vaivai i le tamaoaiga sa auai atu i se aoaoga sa faatautaia e le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Nuu ma Alaalafaga ma Aga Fesootai e aoaoina ma faamalamalama ai le faatautaia o ni a latou pisinisi tau amata laiti e fesoasoani ai ia latou lava mo lo latou tamaoaiga. O le poloketi lenei o lo o galulue ai le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai ma le Matagaluega o le Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga ma se fesoasoani malosi ai a le Ofisa o Pisinisi a Samoa, le Samoa Business Hub. E i se sauniga i le amataga o lenei vaiaso i le Ofisa o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai i Sogi, na saunoa ai le Minisita o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai Leota Laki Lamositele Sio, ma ia apoapoai ai ia i latou na tauaao i ai fesoasoani ina ia galulue malolosi i le atinae ma mataitu lelei a latou pisinisi ia tupu ma olaola lelei ia lenei fesoasoani ina ia manuia ai pea i latou ma latou tamaoaiga. O le polokalame o fesoasoani nei na amata mai i le tausaga e 2017 ma ua silia ma le 1500 aiga ma tagata taitoatasi ua fesoasoani i ai e amata ai a latou pisinisi ma fesoasoani i ai ma se tatalo a le alii Minisita iā i latou sa auai ina ia fai faalelei ma faaaoga lelei ia lea fesoasoani. O ia fesoasoani e aofia ai masini ma oloa mo le atinaeina o faatoaga ma faigafaiva, o le gaosia o mea taulima ma le faatuina ma le faagaoioia o pisinisi faatau ai oloa i tafaala ma isi nofoaga tu taulaga. O se feiloaiga o le fiafia ma le faafetai i le Atua ona o le ave e le tamaitai tausi soifua, ma o se tamaitai faatosaga foi le Matagaluega o le Soifua Maloloina ina ua toe feiloai ma lona aiga ma siana fanau talu mai le aso 10, le aso Faraile le 18 o Mati, lea na faamaonia ai ia le sasao mai i tua o le siama o le Koviti-19. E 42 aso sosoo lava o faigaluega pea le tamaitai o Tiara Tuulua e fesoasoani ai i le galuega ua ofo i ai lona soifua i le falemai tele o Tupua Tamasese Meaole i Matootua. e fesoasoani ai tagata gasegase na ua toavā atu i le maota gasegase mo se fesoasoani. O Tiara e toalua ia ona alo, ma i lea taimi atoa sa nonofo faatasi ai foi i latou o tausi soifua, sa tausavali nisi, a o nofo pea ia lenei tinā e faia pea lana auaunaga i le atunuu. Na amataina mai le 42 aso sosoo o le tusi a Tiara Tuilua i le aso 18 o Mati seia oo mai lava ina ua atoa le 42 aso sosoo o faigaluega lava. O totonu lava o ia aso e tele sosoo sa fai ai lava ma faatino ia ni ona suega o le Koviti-19. Na ia taua i ni ana faamaumauga o le 40 sosoo o aso o lana galuega ua tonu ai lava ma se'i ai, a se'i atu si ana fanau ma si ona aiga ua 42 aso e le o fevaaia'i. Faaalia e Tiara e sa tuusaoloto lava le aufaigaluega e o i le fale ma toe foi ane e faigaluega, peitai mo ia latou o le isi popolega sa i ai ia te ia, o le ono alu lea ma se tama o le Koviti-19, a o le la o i ai ia siana fanau. I le taimi nei atoa sa faigaluega ai e 26 ana suega o le RATs sa faia ai. Sa i ai foi nisi o uso faigaluega i le falemai na latou onosai pea ma ave le latou tautua auā Samoa le atunuu pele. Sa faia foi se meaalofa a le Sosaiete a Tausimai ma Tausi Soifua pe $30,000 tala sa tufa mo le aufaigaluega a faatausi soifua. Saunoa foi Tuulua, o lea ua mafaufau ma faafetai filemu ane i le Atua i le tulaga ua ia ua alu ona o le alofa tele ma le puipuiga a Iesu Keriso lona faaola ia te ia ma lona aiga. A o le tala faaiu ua maua i le uluai lipoti o le tusiga-igoa a Samoa, lea na faataunuuina mai ia Oketopa ia Novema o le 2021, e fa ni afioaga palota ua i lalo uma o le 10 tagata o lo o nonofo ai, ae tasi ua matuai leai lava ma se tagata o toe nofo ai. O nuu uma nei o lo o i totonu o le motu o Upolu. Na maua o le faitau aofai i le 2016, sa tasi le tagata sa nofo i Tiavi, ae i le 2021 ua leai se isi o toe nofo ai. O le afioaga o Olo i le Aiga i le Tai i le 2016, sa nonofo ai tagata e 32, ae o le 2021 e toe toafa o lo o nonofo ai nei. O Olo i le 2016 e toa 18 tane, ae 11 tamaitai sa nonofo ai. O nisi afioaga ua faaitiitia tagata ua faamauina mai ai lea i Mulivai i Apia ma Matafele i Apia ma Solaua, lea e taitoaono tagata o lo o nonofo ai i le faitauga lea o le 2021. O Matafele i Apia e toaono sa i ai i le 2016, ae faapena foi i le 2021. O Mulivai Apia i le 2016 e toaiva tagata sa nonofo ai, o ni alii uma, ae o le 2021 e toaono o lo o nonofo ai pea. I Solaua i Gautane o Saoluafata, e leai se isi sa nofo ai i le tausaga e 2016, peitai i le 2021 e toaono ua nonofo ai nei, e toalima alii, toatasi tamaitai, a o Salafai, afioaga o Toogaogao o Utuloa i le itumalo o Vaisigano numera 1, e 20 tagata sa nonofo ai i le 2016, ae oo mai i le taimi nei o le numera lava lena e tasi. O Vaipouli le 2016 sa nonofo ai ia le 44 tagata, ae o le 2021 toe 33 o lo o totoe ai. O le faitau aofai o Samoa i le 2021 e 200,010, e 90,104 tamaitai, ae 101,905 alii, ae o le 2016 e 196,979, ia le aofaiga o tagata sa i ai i le tatou atunuu, e 100,892 alii, ae 95,083 tamaitai. E 343 le aofaiga o nuu ma afioaga i Samoa atoa, ae 51 itumalo faapalota. O nai a tatou tala la ua mafai ona tuufaatasia i lenei foi itula o le taeao, ia manuia fuafuaga a le tatou atunuu i lenei foi aso. Faasoifua. Malo, malo lava le saunoa, talatalanoa lea ua faafofoga foi le mamalu o le atunuu e tusa ai foi ma tatou tala fou. Tele o tatou tala fou ia mai, ia malo lava le tapena i lau Afioga i le Atataanoa Tiesa, fiafia lava e faalogologo atu, ia le faapena lava e le o misi lava le tatou faasilasilaga mai o mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu. Faafetai tele lava Atanoa ona o le tatou taimi lea ua faasolosolo atu le vae o le uati. Tasi ia sina mea lea Atanoa toe pipii atu lava. O le tofia le aofai o tagata ia ua maua nei i le Koviti talu mai le amataga. O le vaega lea 10,000. 10,000. Ua ova atu 10,200 tagata ia ua maua i le Koviti mai mai le amataga. Mai le amataga. Ia, i le aso 17 lea o Mati. Ia. 2022. Ia, ae 20 lea ua maliliu. Ia, 20 lea ua maliliu. Ia, ae 600 ma ona tupu ia i latou gasegase fou. Ia, mai totonu o le mai totonu o aso ia na saunia ai le tatou lipoti. Ae le o faitaulia tagata ia e le o lipoti mai. E le o faitaulia la le vaega lena, manatua foi, o lea sa tufa ia le ia tui foi o le rats. Ia e alu atu fai lana fai lana tui lana lana suega. Uma lana fai lana suega. Ia a faapea la e fai atu lana suega ua mai, ua gasegase, ia ona nofo lea i le fale. Ae o le o le isi mea la lea e tupu, e nofo i le fale ae le lipotia i uta i le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ia iloa ai pe fia tonu lava ma'i o lo o i ai. Ia i tonu ia, ae peitai o le tele o tagata, ia na o le fai lava o le suega foi lele, ia na nofonofo lea ma ia. Na fai le suega ma nofonofo manaia o le o le o le o le result o le suega lena. Ia, o lona uiga, e le o le reflection sao lea o le aofaiga lea e i ai. Pe a na faapea e, e a foi e loto tasi uma tagata, a uma ona fai lana suega po o le a, ia lipotia i uta i le ofisa o le falemai la e faamaumau ai. Ia aua e pau lava tagata ia o lo o aafia i le fuainumera lea, o tagata foi ia o lea ua uma ona fai a latou suega i o latou maota ma laoa ma tau i uta i le ofisa o le falemai. Ia ma nisi foi o tagata o le tatou atunuu o lo o autovaa ia i uta i le i uta i le i le falemai i Motootua. Ia ae o le isi foi tulaga, ia o nai tagata foi ia e a foi o lo o gasolo atu pea i ai i le tatou atunuu. Ia o le mea la lena ou te lagona ai, e le o maua lelei tonu ia le aofaiga o tagata ia i le i le a foi faamaumauga lea a le ofisa foi lea o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, aua na o tagata lava o lo o autovaa atu, taofia, ia pe fai le test, maua le, le a foi o lo o le o maua latou. Ia ou te lagona o le toatele lava lea o lo o avatu ma, faa, ma taofia, ia o i latou foi lele ua fai sina tigaina, a, ua fai sina tigaina i le faamai. Ou te lagona le mea lena lea ua tupu, a, mea lena lea ua, lea ua, lea ua tupu, aua e le o i ai foi se faiga foi lea faapea e faamalosi ai le atunuu ina ia lipoti atu ia o latou suega i totonu o le o le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ia a o le tele lava o tagata, ia o lo o faataotolia i maota ma laoa o le tatou atunuu. Malo. Ia, mea sili lea ua tali lea le fesili lea. O le vaega mulimuli lava Tatanoa, o lea e mafuli le matou vasega, a, te le iloa le vasega a Ainuu, a, a o le vasega a matou ia i luga o le YouTube, mafuli e whina le e talosagaina le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa ma le mamalu o le Vaega Faaupufai o le HRPP e toe fai le faamasinoga. A, mataulia foi la a Tatanoa le, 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 le mea lea na fai, e le se faamasinoga. O le va lea Fiame ma le Afioga i le Taitai Sili, lea na fai ai le soalaupulega ia po o se maliega lea. Lea la la ua i ai nei, lea ua aumai nei le faaiuga lea, ua sau nei, ia lea na fai mai le matou vasega, RTS, a, fai mai, ia, Sa tau foi la na tiute foi ma Fiame ae leai se faasalaga, aua o mea uma ia na ua latou uma na ave, a, ia, i tulaga nei. A lea ua sau nei la pei o finale, a aveese nei la toe faafoi mai la e toe e Tuilaepa ia le tulaga lea la o ia la le faamasinoga, o fea la la tuu ai le tiute lea ua fai muamua, a? Aua lea la, lea la lea ua faaosofia mai nei le matou vasega, Ia a matalia foi le vasega lea o le luga o le YouTube a matou, ia e, e tumu i tagata e latou te lagolagoina le Susuga ia Tuilaepa ma le mamalu o le HRPP. Lea na ofa ai le avanoa e faaleo mai ai latou manatu. Lea la ua faaleo mai latou manatu ia Tolefo nisi o tusitusi mai tua, talosagaina le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa ma le mamalu o le Vaega Faaupufai le HRPP, o fea o i ai so latou finagalo Toe aumai i tua le mataupu lea lea na i ai, ae ave sao loa i le faamasinoga ia aumai le iuga. Aua foi o i lea ua uma ona aumai i totonu o le Faavae, o le aiatatau lava lea lea na mafua ai ona leai se sala a le Afioga i le Taitai Sili i le Faamasinoga. Lea la ua mautinoa mai lava le mea lena i luga o le Faamasinoga lea. A toe aumai lea toe ave i tua, toe ave i tua, E le mafai ona suia lagona na aisea, leaga lea na aumai lava i le Faamasinoga. O i foi la, o lea fai mai foi le Afioga ia RJS, ua, ua le mafai ona toe fai se mea e mafua mai i le Faamasinoga. O nei lava mea uma e mafua mai i le Faamasinoga. Tatou talanoa nei o le Fofoga Fetalai. A o le auga o nei mea i tua atu, o le Faamasinoga lava e mafua mai ai uma mea uma nei. Ou te iloa foi, e le tatau foi ona toe talitonuina e le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa ia Fiame. Ma se isi lava o le vaega lea. O auala foi ia, lo tatou vaai atu nei i le lē saosao o tagata nei. Ua faafia na latou olegia ia le Afioga i le Taitai Sili o Tuilaepa. Ia, lea la ua faalogo mai ia le toeaina, lea ua avatu manatu o le, o le matou vasega a Tatanoa, ia, po o le tagata matutua, o le aosinasina o le atunuu. Ioe, e omai e faalogologo, aua tou te faalogologo pito tasi i nisi o polokalame, omai e faalogologo e saili le amiotonu o le tatou atunuu i luga o mea nei o faasalalauga. Lea la ua avatu ia le matou tuualalo Atanoa, ae fetaui ifo lava i le toeaina se taimi, ia avatu i ai, avatu i ai manaoga o aosinasina o le atunuu ma le mamalu o le atunuu, ia malie, toe aumai e fai le faamasinoga. O i o lo o i ai le amiotonu o le Atua. Lea na avatu i luma i o ae ese i mea ia ua tulai mai ua atili ai na vevesi i le atunuu. Lea la ua toe lagalaga mai lava i le vaega lea ma latou o atu avatu i totonu o le Palemene e ese le faaiuga o le Faamasinoga, ese le faaiuga a le Palemene. Lea la ua toe tulai mai le vevesi. O le mea la e faauma ai le mea nei, O le faaleaogaina lea ae toe aumai i tua le mataupu ae faamalulu ia Fiame aua ne i toe susu atu ae fai le faamasinoga. O le mea lena ua atili ai ona vevesi le atunuu, ua tuuavanoa tele le Afioga i le Taitai Sili. A o lenei tama e ese le alofa i le atunuu. Ia ae malie ia oe le toeaina, ia e alofa mai foi i le mamalu o le atunuu. Ua manatu le mamalu o le atunuu, ave pea le mataupu i le faamasinoga. Lea ua tatou iloa atu i nei, e le maua lava se filemu o le tatou ese foi le manao ia filemu le atunuu, ia alofagia, aua toe suia lou mafaufau pe a ave loa i le faamasinoga. Tusa pe toe atu Fiame ma le auvaega lea ma mai faasese le atunuu fai mai o outou, ave i le faamasinoga ona uma ai lea o le pisa. O lena foi e maua ai le filemu o le atunuu. O lea la ua pei ona aumai le finagalo o le susuga ia Bert Joseph, ia po o le Afioga foi ia Manusina pei ona faasuafaina i le tatou polokalame Bert Joseph, ua omai ia fina le faaoo atu toeaina, o latou ua matua sauni lava e lagolago i mea tau seleni ia, ia le, le, le tulaga lea a tatanoa. Ma o au foi, o le tulaga foi lena ua i ai. Ua ou manatu foi, na amata mai lava le sese i le soli faavae, soli tulafono o upu o le faamasinoga, ae toe faapena foi ona toe sau foi le faamasinoga. Lona uiga, ua matua tato faaletonu le faamasinoga. Lea foi la ua aumai le iuga o le faamasinoga, a lea foi ua toe manao le vaega lea e ave i totonu o le latou faamasinoga, ua matua vevesi le atunuu a tatanoa. Ia, o le solution lelei lava lena o le tatou talanoaga, a e fetaui atu i le, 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 le afina le, le afioga i le faipule ia po o le failautusi foi o le Vaega Faaupufai le HRPP, faaleo atu ai le, le, le agaga o sapota uma o le HRPP, malie ia oe le toeaina, toe aumai, malie ia Papa Stui, toe aumai le mataupu o na o lo o taoto ai le amiotonu o le Atua. O pau lava lena le mea e maua ai le filemu a tatanoa, o le fai loa o le faamasinoga i le mea lea e tuaia ai ia Tuilaepa, A o le mea la lea e tuuaia ai Fiame i lona faaleagaina o Tuilaepa, a o avea Tuilaepa ma Palemia, ua na faaleaga foi le atunuu, ia, ave loa i le Faamasinoga faatasi ai ma le, ma le sue lea i le Susuga ia Laauli, ia ma le sue lea i foi le, le, i le isi lea foi le, ua fai ma faafitauli nei tagata, aisea? Ua malosi le tuuavanoa. Na tuuavanoa atu lava i le amataga ia le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa e aumai mataupu e fofo i tua, mai tua faaleaganuu. O le a le mea na fai? Ia, sa mumusu ai, sa ave le Tulafono, a o lea foi la ua toe aumai e fina e tauanau le toeaina, aumai le mataupu e fofo i tua. A o lea foi la ua uma ona fofo i tua mai le iuga a le Faamasinoga, a o lea foi ua toe o toe ave i totonu o le, o le, o le Palemene. O fea la o i ai le amiotonu a le Atua a Tatanoa? O le mea la lea, lea ua faaleo atu manatu o le matou vasega, ua sauni uma, o le a lava le seleni e fina le manaomia, o le a saosao ia ma loto tasi foi, ave. O le pau foi lea o le tatou sao, o le uunai o tatou taitai e fai le amiotonu. Ia, pei o le tulaga lena a Tatanoa, e faauma atu ai ia matou pitolaau, ia, ae momoli mai ia lau faafetai i le atunuu o faauma atu lea o le tatou polokalame. Malo faafetai ia Toleafoa e tusa ai foi ma le saunoaga i lenei taeao. Toe tasi lava sina mataupu lea, Ia. Leaga o lea e te saunoa Toleafoa lea ou te mafaufau. Ia. E toe fetaui la le tulaga lea ua fai foi lele o le ave i o i le Fofoga Fetalai o se mataupu. A lea la ua saunoa la Auli o le Fofoga Fetalai, o le Fofoga Fetalai foi lea a le a le vaega a le, a le latou Vaega Faaupufai. A, aua o le mea lena e sa taua ai lava le vaega lea foi lele, o le tatou tilotilo i ai. A o le tatou tilotilo i ai, e le faa, e le, e le faaauau ia le Fofoga Fetalai. Ia lea ua saunoa Laauli, a, e, o le tulaga lena lea ou te toe manatu ai lava i le vaega lenei, ae manaia, manaia le finagalo faaalia foi o, o le, o le, o le aulagolago foi i luga o le tatou polokalame mo le Afioga i le Taitai Sili, ia, ma le Afioga foi lele, a, ia Tofaealaalelepule. Aua o le tulaga lena sa i ai, sa i ai lava le manatu, a, e leai lava se aoga e fai ai nei mea o, o a foi o, o faaleleiga, a, aua e le mafai lava ona tatou iloa po o fea o i ai le fili, a. Lea la ua aliali mai i le taimi lenei, lea ua aliali mai i le taimi lenei. Ia, aua e pei lava o le manatu lava lena sa i ai, sa le tatau lava ona ioeina, a, ae faigata ia le agaga faatamā ma le agaga faatamalii lea sa talia ai e le Afioga ia foi ia Tuilaepa ia le, ia le mataupu lenei a, mai le Taitai o le, o le Vaega Faaupufai a le, a le FAST. A, ia lea la pei ua te i ua, o lea ua, ua, ua fai le malilie. Ia lea ua toe o foi toe molitai ia le, molitai ia le Afioga a Tuilaepa ma le Tofa ia Lealailepule i le mataupu lava lea. A, i le mataupu lava lea. O lona uiga, e le o talafeagai, e le fetaui, ia mo o le, o le, mo se faaiuga ua aumai foi lele, a, mafua mai i le, mafua mai i le a foi le, le, i le maliega lea na fai, ia a lea ua tulaga mai se faaletonu. Ae, ia, o sina manatu lena e faaopoopo atu ai i lenei taeao, Toleafoa. Ia, ae momoli atu foi le faafetai i lenei taeao ona o le avanoa ua tatou fesootai ai, tatou fefaasoaai foi ia i mataupu o le, o le tatou atunuu i lenei foi taeao fou. Ia, e momoli atu le faafetai i tapuaiga malu a matua ma matutua, tina ma tama, ia ae le gata i lea o le loaloa o le tatou atunuu i so o se tafa o le lalolagi, ia aemaise foi Ausetalia, Niu Sila, Amerika Samoa ma Samoa nei, ia ma Amerika i lenei foi taeao mo le tatou polokalame. Ia, ae tatou tatalo i le alofa ma le agalelei o le Atua, faamanuia le tatou atunuu, ia o tatou agai atu i le faaiuga o le vaiaso, ia se i oo foi ina tatou toe feiloai ai, ia i le aso sa o le vaiaso o lo o muamua. Ae mo lenei taimi ia Toleafoa, ia manuia lava galuega o lenei foi aso, ia aemaise foi fuafuaga a le tatou atunuu. Alofa mai le Atua pulepule tetele, ia faafao ona aao alofa i luga o le tatou atunuu ia lenei aso, ia ma le agai atu foi i le faaiuga o le vaiaso seia oo foi ina tatou toe feiloai. Ae ia o se matou faamatalaga lena i lenei itula, faasoifua ia le mamalu o le tatou atunuu seia oo foi i le afiafi o le Aso Sa o lo o muamua. Ia, lelei, ia ou te manatu a talatalanoa, ia, o lea ua e saunoa, ia, o le leo foi lea o Toleafoa i le mamalu o le atunuu e faafetai ai foi, ia, le tatou polokalame foi i le Aso Sa, ia, le Aso Toonai, ia, talosia ia oo atu ai ua maua mai le avanoa o le Afioga i le Afioga i le Tamaitai o le Maota, le Susuga ia Ainuu, ia, e faapena ona lauina ai solo faapitoa ia e lua, solo ia o le tatou Aso o Tina, ia, aemaise foi ia le Aso Sa, ia le tatou aso tele lena, ia o le a tatou talatalanoa ai. O nisi o manatu tatou vasega, ia, ou te alu ou te faigaluega, ia ona ou sau lea e faitau nisi o manatu taua ia, a o le faafetai tele lava i le tatou vasega, faafetai le faatasi mai, faamalulu atu foi se upu foi ua laavale, Toleafoa pei ona saunoa a talatalanoa te sa, ia, fale le fale o le Atua, ia maua tatou le loto faamagalo, ia a lea ua avatu le talosaga ia Tanoa e faaoo atu i o i le Failautusi, e logo atu ia Papa Stui, ia po o le Afioga foi i le Taitai Sili pei ona faasofoina le tatou polokalame, ia a toe faafoi mai tua ia le mataupu e ave i le Faamasinoga, ia la ua i ai le lagolago atoa o le HRPP, pau lena lava le auala e maua ai le filemu, ma maua ai le filemu, ma pau foi lena le auala e aumai ai le amiotonu a le Atua. Lea ua uma ona faatino le tulaga na ave i tua e fai faatamalii a talatalanoa, peitai ane, lea ua toe talepe lava e latou le manaia o le mea sa fai, lea ua toe ifo lava latou toe ave i totonu o le Faamasinoga po o ave i totonu o le Fono a le Palemene o tau mai i ina, ia ua alagatatau lava ona toe fai le Faamasinoga, ua talepe e latou le filemu o le atunuu, na talepe mai le taimi o le faiga palota, talepe mai seia oo mai i le taimi lenei o talepe lava. E uma lava le 4 tausaga lenei e oo atu ai ua malepelepe le tatou atunuu ma le tatou faavae ma femisa'i ai nai aiga. O le tala lea a talatalanoa ae tatou toe feiloai i le Aso Sa. A o lenei taimi Samoa, ma te faamavae faatasi ma talatalanoa Mike, ia aemaise pese o le Aso Tina, ia faapena ona tatou manatua ai pea le aso faatauina mo tina uma lava o Samoa, ia aemaise lava tina o le tatou HRPP. Ia o le tala lea, faafetai tele, manuia lenei aso, faafetai tele lava. Tina, tina ea, ua logo i, ua logo a, au galuega, agalofa e le faamatalaina. Mai le iva masina sa e tauavea ai, Aʻu e te lei faavaivai I lou alofa moni O te tautino atu e le mafai ona ou totogi. Sa e tā le vai afeni Mo loʻu olaga ia iʻu lelei Lou aʻoaʻoina mai oʻu o le ola Mai le Tusi Paia. I ao ma pō le malolo Tusue e fologa pe ona faalolo Lou manumalo sa saili tina Aua se manuia Lo'u tina Faafetai lau tausiga alofa Lou gapatia i aso uma E le faalogologotina Ah, le Atua ia faamanuia Ia te oe lau tina Ia faafualoa lou soifua Ia manuia oe tina Au fautuaga le a fai mo sei Au upu o le alofa ua fai mo. faapotopoto mai, na faasino mai mea uma ou te manuia ai. Lo'u tina, faafetai lau tausiga alofa, lou gapatia i aso uma, e le faalogologotiga. Ah, le Atua ia faamanuia ia te oe lou tina. Ia faafualoa lou soifua, ia manuia oe tina. Lo'u tina, faafetai lau tausiga alofa, lou gapatia i aso uma, e le faalogologotiga. Ah, le Atua ia faamanuia ia te oe lou tina. Ia faafualoa lou soifua, ia manuia oe tina. Ia faafualoa lou soifua, ia manuia oe tina.